Kungx Yesu ganh nduqc dauh puix duqv ceng. Yie nyei Yesu kungx meih puix duqv, maanc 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 mienh ceng Ziouv ndorm, weic zuqc Ziouv hnamv mienh yaac ceix en, lorz jiex maanc muonc hnamv maiv zaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo buangh hnyouv nyei dor-ziec Ziouv, kungx ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex, yiem seix zaangc hnoi-hnoi taux guei seix, kungx oix zuqc Ziouv nyei njoux en. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo baaix meih Njoux Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh jaaix jiex yietc zungv. Ziouv gengh hnamv yaac maiv haih guangc mbuo, meih yietc liuz beu jienv yie mbuo. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh. Ziouv Yesu jiez gorn yaac se mueiz, ninh yienx jauv za'gengh yienx yie, weic yienx yie nyei jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Bun mbuo aengx souv jienv, bun mbuo taaih mbuo nyei Ziouv Yesu oc. Liuz baaux nqa'haav laai diuh yiem 170 nzung nangv, Ziux Njang. Ziouv Yesu oix mbuo ziux njang hnangv dang don hlang nyei zorng gu'nguaaic hnangv nzauv nzaaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ziux njang se Yesu paaiv nyei lingh. Ziouv heuc meih muangx longx, oix zuqc hnangv dangh ziux njang, bun lungh ndiev mienh weic meih zoux nyei kuv sic. Mienh ceng mbuo nyei Tin-Hungh, naaiv zien Yesu nyei njang. Ziux njang oix zuqc ei zengv Ging-Sou, maiv jiex daaih lauh aqv, lamh deix buangv yietc hnyangx orqc, mbuo wuov baaux nzung worship nyei ziangh hoc mbuo mv maaih mbuo nyei band la'haaix liuz, haiz lengh lengc wuov liuz yaac haiz hnangv jangx nyanc orv kuv nyei mv baac mv maaih fan-ziu mbiaauc naaiv nyungc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi aengx duqv sux mbuo caux jienv muangx caux jienv Jovi juangc jienv tengx. Laengz zingh Tin-Hungh. Baengh orn ndorm, longc hnyouv aengx duqv caux jienv mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Maaih deix lauh deix mv duqv buatc, ih ndorm aengx duqv maaih qangx buatc mbuo. Ndau wuov a'hneiv haic ninh mbuo dorh nzung nyei mienh tengx mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv muangx Ziouv nyei doz. Ndau wuov muangx gorngv nyei waac za'gengh zien nyei. Mbuo maaih baengc nqaeqv jienv mbuo liuz nor, buoqc zaangc nyei jauv mbuo haiz mv nangc bungx laangc maaih camv dauh, mv baac ih zanc Janx se aengx gauh njien deix bun mbuo nor, maaih camv dauh, maaih camv nyungc jaa-sic, maaih camv jieqv buoz, camv ndau wuov sung qiex fai sing qiex. Liuz gengh hnangv mbuo nyanc guenx nyei, a'hnangv kuv nyei, oix zuqc maaih hmeiv nzauv yaac maaih fan-ziu, ndau wuov zorpc jienv hnangv nor gauh maaih mueiz. Hnyouv mbuo ih ndorm aengx juangc jienv mangc nyei Ging-Sou se benx da'nyeic borqv, gorngv taux gapv-jaaix caux jiu-baang. Jiex daaih nor leiz-baaix mbuo mangc taux da'yietv douc fai da'yietv borqv gorngv taux ndau wuov gapv-jaaix caux jiu-baang. Ih hnoi se benx da'nyeic douc, mbuo aengx borqv jienv mangc mingh. Jangx caux deix mienh muoz-doic gorngv waac, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, maaih mienh ninh mbuo mv nangc bieqc hnyouv longx taux ndau wuov nyei Tin-Hungh mbenc jiu-baang wuov norm fangx zeiv. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih liuz mbuo yaac mv jienv taux ndau wuov mingh gapv doic buoqc zaangc. Maaih deix ndau wuov mbuo haiz mbuo sienx daaih liuz mbuo duqv Tin-Hungh nyei en ceix bun mbuo, mbuo duqv kuh yiem kuh nyanc liuz, ok aqv, mbuo naaic duqv. Nor mbuo yaac mv jangx taux Tin-Hungh hnangv haaix nor longc mbuo haih mingh ceix ganh dauh. Zieqv zien benx Tin-Hungh paaiv mbuo duqv njoux duqv Tin-Hungh nyei en daaih. Maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo duqv zipv daaih nor mbuo siou jienv mbuo ganh longc. Mv baac maaih yietc nyungc dongh wuov mbuo duqv zipv daaih naaic, ninh longx gau, gengh maaih jaax-zinh haic, yaac jaaix haic, yaac zien haic, maaih qaqv maaih lingc nernh haic nyei zingh nyeic naaic mbuo mv horpc zuqc siou bun mbuo ganh longc se Tin-Hungh nyei njoux en, Yesu nyei njoux en. Zeiz nyei Tin-Hungh ndau wuov bun mbuo maaih ziex nyungc mbuo heuc benx mbuo ganh nyei, nor mbuo haih siou jienv, gunv jienv mbuo ganh longc. Mv baac yietc nyungc dongh wuov mbuo baeqc baeqc nyei duqv zipv se Tin-Hungh nyei njoux en. Liuz Tin-Hungh yaac oix mbuo hnangv nor mingh taan mbuox ganh dauh. Maaih mienh ndau mbuo bieqc dorngc hnyouv gorngv, yie duqv zipv njoux en daaih gaux aqv. Yie duqv ndau wuov njoux liuz, yie mv zuqc guaax hnyouv taux ganh dauh. Zien-zien se mv zeiz hnangv naaic. Hnangv nor nor Yesu yiem baamh gen wuov ninh mv zuqc daic liuz, mv zuqc aengx bun Singx Lingh njiec daaih yiem gormx lungh ndiev. Nor mbuo mangc taux jiu-baang wuov norm fangx zeiv. Jiex daaih nor leiz-baaix mbuo hoqc taux gorngv jiu-baang maaih eix leiz taux benx lengc jeiv ginv daaih nyei mienh. Jiu-baang naaiv mv zeiz la'guaih ndau wuov mv maaih jaax-zinh haic nyei mienh bun Tin-Hungh. Jiu-baang maaih jaax-zinh haic bun Tin-Hungh. Ndongc haaix maaih jaax-zinh? Taux Yesu Tin-Hungh ganh oix zuqc siev ninh nyei ndoqc Dorn maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx. Yiem seix zaangc mbuo funx mangc gaax haaix nyungc maaih jaax-zinh jiex bun mbuo? Haaix nyungc maaih jaax-zinh jiex bun mbuo? Liuz gorngv mbuo funx wuov nyungc maaih jaax-zinh nor, mbuo hnangv haaix nor zoux? Mbuo hnangv haaix nor ndau wuov nyei taaih, hnangv haaix nor zipv dongh maaih jaax-zinh haic nyei ga'naaiv bun mbuo? Yie sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh maaih camv nyungc mbuo eix duqv zuqc. Ndau wuov nyei, cuotv liuz maaih biauv maaih dorngx yiem, dauh dauh maaih mbuo ganh nyei choice, mbuo ganh oix nyei jauv. Maaih deix oix maaiz nyungc, maaiz wuov nyungc, maaiz wuov nyungc, ziex nyungc benx mbuo eix duqv zuqc nyei. Mv baac mv gunv mbuo funx baamh gen ndongc haaix nyei jaaix, ndongc haaix nyei jaaix bun mbuo, mbuo haaix dauh haih laengz siev duqv mbuo ganh nyei nduqc dauh dorn mingh div naaic, mingh yienc naaic fai mingh maaiz naaic. Zungv mv duqv oc. Mv maaih haaix dauh funx haaix nyungc ndongc haaix jaaix, jaaix gau taux yietc norm bouc haih dorh mbuo nyei fu'jueiv mingh dorngx. Maaih nyei zinh ndaangc mbuo yiem loz-hnoi ninh mbuo buov in mienh, mbuo buatc jiex nyei buov in mienh ndau wuov mingh gaav in gaav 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 gau nor, ndau wuov maiv maaih nyaanh jaauv aqv. Duqv fu'jueiv daaih dorh fu'jueiv mingh jaauv zaeqv naaic maaih nyei. Mv baac naaic naaic mv zien. Mv zien za'gengh funx dongh wuov mbuo funx jaaix haic nyei dorh fu'jueiv siangx mingh yienc naaic nyungc naaic zungv mv zien naaic weic laaix ninh nitv zuqc diuv daaih, nitv zuqc in daaih, ndau wuov in ndoh jienv ninh liuz aeqv, dorh fu'jueiv mingh dorngx, dorh fu'jueiv mingh yienc naaic maaih nyei mv baac mv zien. Funx dongh wuov mbuo maaih jaax-zinh haic nyei. Hnangv nor jiu-baang maaih jaax-zinh yaac maaih ndau wuov hlang nyei, hlang nyei mouz deic, dongh Tin-Hungh mbenc bun mbuo jiu-baang. Mv zeiz mbuo ganh duqv longx liuz aeqv, baac mi'aqv. Mv baac mbuo zuqc duqv longx daaih mbuo hnangv nor haih guaax taux ganh dauh. Jiu-baang mv gunv ndau wuov hlo fai faix, mv gunv ndau wuov nyei yiem fatv fai yiem go, mbienc fai mv mbienc, jiu-baang maaih yietc norm fangx zeiv gorngv jiu-baang ganh naaic ninh ndau wuov nyei mv haih yiem lengc mv duqv. Jiu-baang ganh kungx jiu-baang ganh yiem hnangv, mv maaih ndau wuov nyei hnangv wuov sin zaangc. Jiu-baang se benx sin, Yesu benx m'nqorngv. Jiu-baang ganh maiv haih yiem, oix zuqc maaih m'nqorngv. Liuz sin oix zuqc gapv jienv ziangh jienv yiem m'nqorngv. M'nqorngv se benx ndau wuov Yesu, jiu-baang se benx sin. Hnangv nor cingx daaih haih zoux gong mingh deic. Se gorngv mbuo nyei m'nqorngv caux sin mv gapv doic liuz nor, ninh maiv haih zoux gong mingh deic. Yiem da'nyeic borqv ih ndorm mbuo oix juangc jienv mangc taux mv deix fangx zeiv. Ndau wuov nyei hnangv janx waac gorngv preview, yie mbuox ziangx mbuo gorngv, dangh yie dorh mbuo mangc nyei jauv hnangv nor. Da'yietv mbuo mangc taux jiu-baang nyei fangx zeiv. Yiem mv norm ndau wuov zunh douz qorng. Da'nyeic mbuo mangc taux jiu-baang gapv doic weic haaix nyungc, weic haaix diuc. Maaih mienh taux leiz-baaix hnoi naaic ninh mbuo mv longc jienv yietc deix. Yiem haaix buoqc zaangc Tin-Hungh yaac duqv, yiem ndoqv yiem haaix duqv nyei. Zeiz nyei lorqc, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh yiem haaix yaac duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo ndau wuov nyei baac baac hnangv nor mbenc, baac baac hnangv nor simv nor, ndau wuov ninh mv doix dongh wuov Ging-Sou mbenc jiu-baang horpc zuqc gapv, horpc zuqc maaih nyei wuov norm fangx zeiv. Liuz yie dorh mbuo mangc taux biei yiemc jiu-baang mienh. Jiu-baang mienh gauh camv se pou-tong gauh maaih camv naaic, mv baac yie dorh mbuo mangc biei yiemc jiu-baang mienh. Liuz yie dorh mbuo mangc taux ndau wuov nyei jiu-baang hnangv haaix nor liuc leiz la'nyauv nyei sic. Ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih la'nyauv nyei sic, mv baac haih mbuo mingh dorh ziex nyungc za'eix daaih tengx mbuo mbenc mbuo nyei la'nyauv nyei sic nor, yie dorh mbuo mangc deix Ging-Sou taux naaic. Liuz aeqv, mangc nqa'haav laai wuov nyungc se jiu-baang nyei domh gapv-jaaix. Naaiv benx ndau wuov nyei preview bun mbuo buatc taux gorngv ih ndorm nyei zunh doz nyei jauv dorh mbuo mingh taux haaix. Nor mbuo mangc Ging-Sou, Ging-Sou ndau wuov norm leiz-baaix mbuo duqv mangc camv deix nyei, ih ndorm mbuo aengx mangc deix benx mbuo nyei qorng zeiv. Yiem Gong-Zoh da'nyeic zaang 42 mingh lorz 45. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo, ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz, yaac lomh nzoih jiu tong, yaac juangc jienv maeqv njuov, yaac daux gaux. 43 yiemc, gong-zoh mbuo zoux camv nyungc jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic, zuangx mienh yaac gamh nziex haic. Sienx Yesu nyei mienh gapv zunv yiem, maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc, ninh mbuo yaac maaic ninh mbuo nyei lingh ndeic jaa-dingh ga'naaiv zorqv wuov deix nyaanh ziux gorqv-mienh qiemx longc nyei bun nqoi longc. Wow, mbuo mangc ga'naaiv, ndongc naaiv nyei siev duqv hnangv. Mbuo haaix dauh haih siev duqv hnangv nor? Ih jaax hnoi mbuo maaih jaa-dingh longx gau, maaih mienh butv zoih gau. Mbuo mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung ih zanc gengh maaih butv zoih haic. Se gorngv ninh mbuo maaic nzengc ninh mbuo nyei, ndau wuov, Tin-Hungh ceix bun ninh mbuo nyei fuqv, ninh mbuo nyei biauv, ninh mbuo nyei jaa-dorngx, ninh mbuo nyei jaa-sic, maaih ziex dauh mienh benx ndau wuov millionaires. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih ziex dauh benx aqv. Mv sienx nyei mienh nor benx camv haic aqv. Mv baac mbuo hnamv mangc gaax, haaix dauh haih zoux duqv hnangv nor? Haaix norm jiu-baang haih zoux duqv hnangv ndo wuov nyei zinh ndaangc mbuo buatc ndo wuov nyei jiu-baang hnangv haaix nor liepc jiez gorn yiem Gong-Zoh mbuo ziangh hoc. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo ndo wuov nyei jaa-dingh dongh lingh ndeic, ninh mbuo zinh ndaangc naaic mbuo nyei lingh ndeic naaic daaih benx ninh mbuo nyei maaih jaax-zinh haic nyei ga'naaiv aqv. Ninh mbuo ndongc naaic nyei hnamv doic zorqv daaih maaic nzengc, maaic daaih hnangv nor zoux, maaic daaih liuz ziux jiu-baang mienh gorqv-mienh qiemx zuqc longc nyei bun nqoi, meih nzie yie, yie nzie meih. Mv bun mbuo maaih dangh donx, mv bun zuqc ngorc zuqc kouv. Naaiv benx jiu-baang ndo wuov nyei horpc fim dongh eix, jiu-baang dengv doic, jiu-baang ceix doic nyei fangx zeiv. Naaiv mangc jiez gorn nyei nyungc zeiv liuz aeqv, bun mbuo hnamv taux ih zanc gengh aqc nyei, gengh aqc nyei weic zuqc mbuo maaih camv nyungc nzemx bieqc mbuo nyei hnyouv daaih, zoux bun mbuo ih jaax hnoi jiu-baang, mbuo sienx Tin-Hungh benx jienv jiu-baang mv baac mbuo nyei hnyouv naaic mv haih zunv hnangv mbuo buatc dongh yiem Gong-Zoh mbuo nyei ziangh hoc. Ninh mbuo nyei hnyouv hnamv doic, dengv doic, ceix doic naaiv gengh mbuoqc horngh haic. Mbuo aengx mangc borqv jienv mingh. Gong-Zoh 2 zaang 46 mingh taux 47 yaac hnangv nor gorngv, ninh mbuo hnoi-hnoi gapv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yaac yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov. Ninh mbuo yaac juangc nyanc juangc hopv lomh nzoih a'hneiv, longc nzengc hnyouv zoux, yaac ceng Tin-Hungh. Zuangx mienh yaac taaih ninh mbuo. Ziouv hnoi-hnoi bun duqv njoux nyei mienh tim bieqc ninh mbuo nyei guanh. Jiu-baang liemh zeih liemh zeih liemh zeih hiaangx, liemh zeih liemh zeih hiaangx, weic zuqc ninh mbuo laengz siev duqv dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei fuqv taan bun ganh dauh liuz, Tin-Hungh aengx dox fuqv njiec, ninh mbuo aengx taan cuotv, Tin-Hungh aengx dox fuqv njiec, ninh mbuo taan cuotv. Wuov nzunc jiu-baang liemh zeih liemh zeih hiaangx. Hnoi-hnoi maaih mienh jaa bieqc sienx camv jienv camv jienv faaux. Ih jaax hnoi mbuo buatc ndo wuov jiu-baang, maaih ziex norm jiu-baang mienh zoqc jienv zoqc jienv zoqc jienv mingh. Ih zanc ih jaax hnoi mienh maaic, Janx mbuox mienh mv maaih lorqc, Janx maaic ndo wuov leiz-baaix dorngh camv jienv camv jienv faaux. Mbuo hlaau deix Ging-Sou nyei waac tengx mbuo mangc taux dongh wuov jiu-baang jiez gorn hiaangx nyei ziangh hoc. Liuz aeqv, mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc haih guen duqv taux mbuo, maaih haaix nyungc mbuo haih nzipc daaih longc, mbuo haih zipv daaih longc taux mbuo ih jaax hnoi nyei jiu-baang. Mbuo hlaau deix Ging-Sou yiem 42 yiemc mbuo buatc, ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz yaac lomh nzoih jiu tong. Taux gong-zoh mbuo zunh doz nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv zeiz mingh daanh gong-zoh mbuo, longc hnyouv nyei muangx gong-zoh mbuo njaaux, longc hnyouv nyei muangx zunh doz mienh nyei waac njaaux. Ging-Sou zinh ndaangc ninh mbuo yaac mv maaih hnyouv nyauv mbuo, ninh mbuo mv maaih hnyouv nyauv ninh mbuo. Ih jaax hnoi mbuo maaih cell phone nyauv mbuo, mbuo maaih internet nyauv mbuo, mbuo maaih Facebook nyauv mbuo, mbuo maaih ziex nyungc nyauv mbuo. Mbuo muangx jienv ndo wuov doz nyei ziangh hoc, wuov dangh mienh text waac daaih bun mbuo, dangh wuov dauh juix fangx bieqc mbuo nyei Facebook bun mbuo, mbuo ndo wuov buoqc zaangc jienv daux gaux jienv ziangh hoc mienh call mbuo. Ganh norm ziangh hoc mv mbui, dongh norm ziangh hoc mienh ndo mbuo muangx doz mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, ndo wuov Saadaan ninh yaac hiuv duqv nyei lorqc, haaix nor haih yuoqc meih, haih distract meih nyei nqorngv-famv, haih la'nyauv meih, dorh ziex nyungc za'eix daaih yuoqc mbuo, zoux bun mbuo ih jaax hnoi mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. La'guaih maaih deix mingh zueiz jienv wuov buangh doic jiu tong hnangv. Mbuo nyei hnyouv mv zeiz hnangv yiem gong-zoh nyei ziangh hoc nor, gengh longc hnyouv jiu-baang mienh longc hnyouv nyei muangx doz. Longc hnyouv nyei muangx doz liuz, ninh mbuo a'hneiv duqv zipv doz liuz, Tin-Hungh buatc ninh mbuo maaih yietc nyeic mv lunc, Tin-Hungh ceix fuqv njiec. Ih jaax hnoi mbuo daaih zoux leiz-baaix za'gengh zueiz jienv muangx doz nyei mienh zoqc. Maaih deix mingh zueiz jienv wuov bun hmuangv doic a'hneiv. Maaih deix lauh deix mv mingh taux leiz-baaix dorngh aqv, nziex dangh ndo wuov nyei jiu-baang mienh ninh mbuo gorngv nqemh yie kaqc leiz-baaix lauh haic, mingh bun ninh mbuo lauh lauh se bun ninh mbuo buatc nzunc hmien buatc norm hmien. Maaih deix mingh zoux leiz-baaix gengh hnangv nor hnangv. Mv za'gengh mbenc hnyouv mingh taux wuov mingh buoqc zaangc Tin-Hungh taux baaux nzung nyei ziangh hoc, mbuo gengh longc hnyouv baaux ceng Tin-Hungh. Dorh nzung nyei mienh ninh mbuo gengh ndo wuov dorh duqv longx, ninh mbuo mbenc nzung mbenc daaih maaih yietc nyeic nyei. Baaux nyei ziangh hoc mbuo juangc jienv longc hnyouv nyei, hnangv janx waac gorngv, lift up your spirit, zorqv meih nyei lingh wuonh nqamv nyie daaih, baaix ceng Tin-Hungh, baaix zaangc Tin-Hungh. Taux muangx doz nyei ziangh hoc mbuo mv bun ganh nyungc daaih nyauv mbuo, muangx doqc naaiv m'nduqc ndo wuov nyei 30, 40 buon hnangv. Zoux hnyungv aengx bun Facebook daaih nyauv meih? Zoux hnyungv aengx bun mienh text daaih nyauv meih? Zoux hnyungv aengx dorh diuh nyungc daaih la'nyauv jienv meih? Mv zuqc hnangv nor nyungc aqv. Mbuo mangc Ging-Sou norm ziangh hoc naaiv, gong-zoh mbuo, mbuo jiu-baang mienh, mbuo ong-taaix-ngaeqv naaiv mv maaih haaix nyungc daaih nyauv ninh mbuo. Liuz ninh mbuo za'gengh duqv buoqc zaangc Tin-Hungh longx, liuz Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ih jaax hnoi mbuo mv duqv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic maah, weic zuqc baamh mienh nyei hnyouv lunc, mv za'gengh longc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo aengx buatc yiem 42 yiemc ninh mbuo juangc jienv maeqv njuov yaac daux gaux. Naaiv maaih eix leiz taux gorngv ninh mbuo maaih ndo wuov nyei juangc nyanc juangc hopv. Korv-fiqv haic ih zanc COVID cuotv daaih liuz nor, mbuo za'naaic jiu-baang mienh mv haih duqv gapv doic hnangv zinh ndaangc wuov orqc. Mbuo ndo wuov yietv maaih potluck nyei ziangh hoc, ndo wuov nyei maaih janx daaih caux mbuo nyanc liuz hnaangx, ninh mbuo nzuonx mingh ninh mbuo ceng ndo wuov manv nyei nqox, manv heuc dangh ndo wuov la'kuqv ninh nyei mbuox, manv siouc. Ninh nyei m'jangc dorn benx Janx-Meigaa, mbuo ndo wuov ninh daaih nziaauc caux mbuo zoux leiz-baaix, mbuo nyanc, mbuo maaih potluck, mbuo nyanc hnaangx, caux mbuo nyanc liuz nzuonx mingh ninh mingh mbuox ninh nyei doic, ninh gorngv, Meih mbuo oix maaih ndo wuov nyei duqv nyanc hnaangx kuv nyei dorngx nor, mingh caux mienh zoux leiz-baaix. Da'nyeic daaih duqv mienh ndo wuov mv nqemh mbuo, duqv mienh zuoqc mbuo, friendly. Janx waac gorngv ndo wuov friendly, friendly caux mbuo, zuoqc caux mbuo nor, mingh caux mienh zoux leiz-baaix yiem Tukwila wuov mienh Evangelical Church. Ninh tengx mbuo hnangv nor ndo wuov mbuox ganh dauh gorngv mbuo nyei jiu-baang ndo wuov zouv nyanc zouv hopv nyei jauv kuv. Liuz mbuo jiu-baang yaac mv nqemh ganh fingx mienh. Zeiz nyei, mbuo nyei jiu-baang mbuo mv nqemh haaix fingx mienh. Da'faanh maaih hnyouv caux mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo a'hneiv zipv nzengc. Liuz wuov ninh mbuo gapv doic nyei ziangh hoc maeqv njuov nyanc, ninh mbuo yaac daux gaux. Jiex daaih wuov yie haiz mbuo jiu-baang jorm gau, lamh deix bieqc siang-hnyangx nor, ndo wuov nyei 31 wuov muonz mbuo gapv zunv doic naaiv zoux leiz-baaix juangc jienv gorngv waac jiu tong, ndo wuov laengz zingh Tin-Hungh. Taux zipv siang-hnyangx, mbuo zipv siang-hnyangx liuz, mbuo ndo wuov setv mueiz daaih mbuo daux gaux liuz, gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei biauv. Norm ziangh hoc yie haiz mbuo jiu-baang jorm, maaih ziex nyungc yinh wuic cuotv daaih jorm tengx jienv jorm. Ih zanc haiz namx camv gau. Ih zanc haiz namx camv gau. Mv zeiz mbuo jiu-baang namx, mv baac maaih ziex nyungc benx cuotv daaih nyei jauv nqaeqv mbuo, zoux bun mbuo za'naaic mv haih duqv hnangv loz wuov nor jorm hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Yaac yie yaac mv nangc mingh Laauh deic aqv. Jiex daaih naaiv yie mingh nyei ziangh hoc naaic, yie mingh Taiv deic, mingh ndo wuov Jaav-Zei Guoqv ganh norm dorngx hnangv. Mingh Laauh deic yaac haiz ndo wuov nyei namx. Jiex daaih wuov nor mingh taux mienh buatc, mienh hiuv duqv gorngv maaih mbuo jiex jauv nor, ninh mbuo oix norm-norm leiz-baaix, norm-norm muonz naaic oix zoux leiz-baaix, zoux leiz-baaix zungv zoux maiv hingh. Mv buonc yaac oix zoux leiz-baaix, mv buonc yaac oix zoux leiz-baaix. Ih zanc nor mingh taux wuov, taux leiz-baaix hnoi naaic, zungv naaiv noic mv duqv mienh daaih gapv doic zoux leiz-baaix. Hnangv naaic, ndo wuov nyei maaih camv nyungc yaac tiuv jienv mingh. Liuz naaiv yie buatc ndo wuov maaih mienh ninh mbuo hnyouv zaamv nyei jauv zipv camv nyungc bieqc daaih zoux bun sienx fim zaamv nyei jauv, yie yaac maaih dorngx baav yie yaac simv jienv, yie yaac ndo wuov mingh mv taux aqv. Jiex mingh mbuo aengx buatc ninh mbuo gong-zoh mbuo zoux camv nyungc jangx-hoc caux camv nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Ndaangc jangx-hoc mbuoqc horngh nyei sic, miracles, benx cuotv naaiv. Yiem wuov nyei mienh naaic oix zuqc mbenc hnyouv zipv. Se gorngv mbuo mbenc hnyouv zipv, Tin-Hungh ziouc zoux mbuoqc horngh nyei sic bun mbuo. Se gorngv mbuo mv mbenc hnyouv zipv, Tin-Hungh maaih mbuoqc horngh nyei sic camv gau, mbuo yaac mv duqv buatc, ganh dauh duqv buatc. Naaiv mbuo buatc ninh mbuo zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo mv hiuv duqv gorngv ndo wuov gong-zoh mbuo zoux haaix nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo buatc jiex daaih gorngv hiuv duqv gorngv maaih mienh butv baengc, ndo wuov baengc duqv zorc longx. Gong-zoh mbuo dorh Tin-Hungh, dorh Yesu nyei mbuox mingh daux gaux, zunc mienv cuotv, mienv yaac oix zuqc biaux, mienv yaac oix zuqc gamh nziex. Hnangv naaic mbuo buatc maaih ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Maaih deix nduov maaih gomh huv baengc, nduov daux gaux liuz gomh huv baengc longx. Mbuo mv duqv buatc nzengc gorngv ndo wuov mbu'ziex nyungc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic naaic baamh mienh daaih mv haih dangv jienv. Nduov maaih ndo wuov sienx Yesu nyei mienh gapv zunv yiem. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih mv nqemh yie, mv nqemh meih, mbuo gapv zunv yiem. Mbuo daaih taux zoux leiz-baaix mbuo yaac juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zueiz nitv haaix dauh yaac mv benx haaix nyungc. Ndorm muonz mbuo zueiz guenx nyei dorngx, ganh dauh zueiz mingh yaac ok nyei, mv benx haaix nyungc. Mbuo duqv bieqc leiz-baaix dorngh daaih zueiz jienv buoqc zaangc Tin-Hungh longx jiex hnangv nor hnangv. Ndau wuov hnangv norm baav janx naaic, janx ninh mbuo zoux leiz-baaix naaic, ninh mbuo nduqc maaih ziangx ninh mbuo nyei reserved nyei seat naaic, ninh mbuo dingc ziangx haac ziangx. Haaix norm dorngx naaic benx haaix dauh nyei, haaix buonc mienh nyei dorngx hnangv, ganh dauh mv dungx mingh zueiz, zueiz naaiv dangh ndau wuov nyei, zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv, ziangh hoc ninh mbuo mv daaih zoux leiz-baaix. Naaic gengh haiz kuh jatv gau oc. Naaic mbuo mingh ndau wuov nyei, mingh lorz dorngx zueiz hnangv, mv zeiz mingh mbenc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac yiem naaiv naaiv ninh mbuo gapv zunv doic nyei ziangh hoc ninh mbuo mv nqemh. Maaih deix souv, maaih deix zueiz yaac zueiz, souv yaac souv. Mv maaih ei zueiz yaac mv benx haaix nyungc. Maaih deix zueiz ei yaauc deix, zueiz ei ndau wuov mv maaih ei yaauc, ninh mbuo yaac mv guaix mv ngopv haaix nyungc. Maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc. Maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc. Liuz mbuo aengx buatc 44 yiemc. Mv daan ndau wuov nyei juangc longc hnangv, ninh mbuo yaac aengx juangc zunv yiem. Liuz ninh mbuo yaac ndau wuov nyei mv maaih nqemh doic nyei jauv. Liuz 45 yiemc mbuo buatc ninh mbuo yaac maaic ninh mbuo nyei lingh ndeic jaa-dingh nyei ga'naaiv, zorqv wuov deix nyaanh ninh mbuo maaiz, ninh mbuo maaic daaih wuov bun nqoi. Ih jaax hnoi yie hnamv daaih aqc duqv buatc norm fangx zeiv. Za'gengh aqc duqv buatc norm fangx zeiv. Maaih haaix norm jiu-baang, maaih haaix guanh mienh hnamv doic camv gau siangx zorqv mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx, mbuo maaih nyei jaaix nyei ga'naaiv maaic daaih liuz bun nqoi zorpc jienv longx, gengh aqc gau, gengh aqc haic. Mv baac naaiv mbuo buatc loz-fangx zinh ndaangc wuov, zien jiu-baang liepc jiez gorn nyei fangx zeiv hnangv nor. Ih jaax hnoi mv gunv mbuo mv haih zoux mv duqv hnangv nor, mv baac weic Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo. Tin-Hungh bun mbuo ndorm muonz dauh dauh maaih gaux nyanc gaux hopv liuz aeqv, mbuo mv zuqc maaic mbuo nyei lingh ndeic, mbuo gorqv-mienh mv zuqc maaic meih nyei ga'naaiv daaih gapv jienv longc, weic zuqc Tin-Hungh zungv daaih nzie mbuo aqv. Sienx gorngv taux ziangh hoc setv mueiz daaih, hnangv yie oix loc gorngv mienh muoz haiz yie nzamc guenx nyei, taux ziangh hoc setv mueiz daaih nyei ziangh hoc, aav dangh ndo wuov nyei ninh mbuo mienv cuotv daaih gunv jienv lungh ndiev nyei ziangh hoc, mbuo nyei nyaanh yiem jienv mbaengx maaih camv ziex cin ziex waanc nyei, mbuo mv haih mingh zorqv longc weic zuqc mbuo mv maaih mienv nyei yienx nqaapv jienv yiem mbuo nyei biorngh nor, mbuo mingh taux wuov mbaengx, mingh taux wuov nyaanh lamz mingh, meih zungv haih zorqv meih nyei nyaanh cuotv longc mv duqv. Liuz aeqv, meih mingh hei horngc mingh maaiz ga'naaiv, mingh taux wuov meih mv maaih mienv nyei yienx nqaapv jienv yiem meih nyei biorngh fai yiem meih nyei buoz, meih janx zungv mv maaic ga'naaiv bun meih nzunc nor, za'gengh maiv zeiz hungh hec aqv. Gengh ndo wuov nyei kouv jiex. Dongh norm qangx se gorngv ndongc naaic nyei kouv norm nziex jiu-baang mienh aengx haih daaux nqaang nzuonx taux norm bouc. Ndo wuov nyei yie maiv laengz zipv mienv nyei yienx, weic zuqc yie zipv mienv nyei yienx nor yie ndortv deic nyuoqc aqv. Tin-Hungh mv zipv yie aqv. Yie maaih nyaanh yiem jienv ndo wuov nyei nyaanh lamz nyei, yie zorqv cuotv longc mv duqv aqv. Yie ndo wuov mingh maaiz, mingh hei, mingh maaiz ga'naaiv janx yaac mv maaic bun yie aqv. Hnangv naaic yie ngorc aqv. Yie nyei fu'jueiv yaac mv maaih nyanc maiv hopv aqv. Meih maaih tov nzie deix yie. Dongh norm ziangh hoc jiu-baang nziex aengx haih daaux nqaang mingh yiem norm bouc. Mbuo maaih haaix nyungc maaic aqv. Wuov nzunc mbuo maaic aqv. Ndo wuov nyei mbuo mv haih zorqv mbuo nyei nyaanh cuotv mv duqv. Liuz aeqv, mbuo maaih nyei, meih maaic, meih yaac maaic, yie yaac maaic, maaic daaih duqv nyaanh camv zoqc gapv zunv daaih, meih nzie yie nzie meih, nziex haih dorh jiu-baang haih bieqc taux norm qangx. Mbuo hlaau Ging-Sou 46 yiemc, ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv yaac yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov. Naaiv zuangv gau mbuo mienh nyei. Mbuo dongh coqv hoqc sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, sienx Tin-Hungh daaih liuz mbuo mv gaengh maaih leiz-baaix dorngh fai maaih jienv leiz-baaix dorngh mv baac mbuo jorm, mbuo zoux leiz-baaix yiem biauv. Yie jangx duqv faaux daaih caux mbuo 1998 ndo wuov nyei 8 hlaax, yie mbuo hmuangv doic duqv suiv faaux naaiv Seattle caux mbuo jiu-baang. Yie mbuo duqv zipv jiu-baang nyei hnamv camv haic. Taux daaih naaiv njiec mbuo ndo wuov nyei mbuox jiu-baang mienh duqv hiuv liuz, jiu-baang mienh ndutc ndutc nyei mingh taux dongh wuov naaiv njiec wuov nzou ziangx apartment bun yie mbuo dingh wuov. Jiu-baang mienh mingh taux wuov mingh mbenc ziangx tengx yie mbuo bienh ga'naaiv bouh ga'naaiv cuotv cie. Hinc hnamv bun yie mbuo camv gau. Liuz aeqv, nqa'haav caux jienv mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc haiz mbuo maaih zoux leiz-baaix yiem mienh nyei biauv camv gau oc, zoux leiz-baaix yiem mv buonc, zoux baac leiz-baaix juangc jienv nyanc ga'naaiv, zoux baac aengx mingh wuov buonc nyei biauv zoux leiz-baaix, zoux baac leiz-baaix liuz zoux ka'soiv nyanc, zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei nyanc. Mbuo daaih hnangv nor gapv doic yiem gorqv-zeic nyei biauv, gorqv-mienh nyei biauv, maeqv njuov nyanc. Mbuo mv maeqv njuov nyanc mv baac mbuo ndo wuov mbenc nyanc mbenc hopv ganh nyungc. Liuz aeqv, mbuo yaac gapv jienv doic ndo wuov nyei buoqc zaangc Tin-Hungh daux gaux. Mv baac ih jaax hnoi haiz norm mueiz hnangv nor, mienh muoz doic hnangv nor, haiz zaamv deix mi'aqv, zeiz nyei haac? Yie haiz zaamv deix mi'aqv. Mv baac maaih qangx mienh muoz-doic yaac oix zoux leiz-baaix yiem biauv. Zoux leiz-baaix yiem biauv longx nyei. Ih zanc hungh jaa donv jienv mbuo, mv gaengh bun mbuo maaih, mv baac dinh hnoi hungh jaa mv nyauv liuz nor, mbuo ndau wuov nyei haaix dauh eix duqv zuqc ndau wuov nyei haaix ndoqc, oix jiu-baang doic mingh caux jienv meih mbuo maeqv njuov nyanc yiem biauv weic juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv funx, cin-maanc mv dungx sienx gorngv mienh daaih mbuo nyei biauv zoux leiz-baaix, mbuo nyei baengc longx, mbuo ndau wuov nyei njien-youh orn-lorqc camv fai mbuo ndau wuov nyei duqv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac gaux camv, mv dungx sienx hnangv nor. Weic zuqc Tin-Hungh, mv gunv mbuo yiem haaix daux gaux, mbuo ganh daux gaux Tin-Hungh yaac haiz nyei. Mv baac se gorngv oix maaih naaiv norm fangx zeiv jiu-baang doic gapv zunv yiem gorqv-zeic nyei biauv maeqv njuov nyanc daux gaux nor, longx nyei. Yie yaac yietc dauh dengv taux naaiv nyei, weic zuqc Ging-Sou ninh daaih hinc zinh ndaangc ninh mbuo liepc jiu-baang nyei ziangh hoc daaih maaih naaiv norm gorn-ndoqv bun mbuo nyei nyungc. Mbuo yaac aengx buatc ndau wuov ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv, lomh nzoih a'hneiv. Juangc nyanc juangc hopv liuz lomh nzoih a'hneiv, meih yaac mv ngopv, yie yaac mv ngopv. Mv daan naaic hnangv, ninh mbuo, mbuo mangc wuov longc nzengc hnyouv zoux. Ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh mbuo longc nzengc hnyouv njiec jienv buangv jienv, buangv hnyouv buangv ndau wuov nyei buangv eix zoux, maiv ngopv. Liuz Tin-Hungh buatc hnangv nor gengh mbuoqc horngh haic, cingx daaih bun sai-gorx mbuo maaih qaqv zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuoqc horngh nyei sic benx jienv benx jienv camv jienv faaux. Liuz 47 yiemc mbuo buatc ninh mbuo gapv doic nyei ziangh hoc mv zeiz lorz nyanc lorz hopv, hopv diuv nquin bangh norm qangx ndau wuov duqv ndau wuov nyei nyanc beuv hopv beuv hnangv. Mv baac ninh mbuo aengx bangh norm qangx juangc jienv ceng Tin-Hungh. 47 yiemc mbuox mbuo hnangv nor. Mbuo buatc ih jaax hnoi ninh mbuo วันเสาร์ วันอาทิตย์ ninh mbuo ndoqc. Mbuo buatc nyei fai maaih mienh leiz-baaix luoqc leiz-baaix cietv ninh mbuo ndoqc hnyouv. Daaih liuz nor ninh mbuo oix zuqc lorz doic mbiouh. Ninh mbuo zuqc gapv doic, maaih deix ninh mbuo heuc doic daaih biauv, maaih deix ninh mbuo mingh gapv doic yiem ganh norm dorngx weic gu'nyuoz hnyouv ndoqc hnyouv kungx, oix maaih norm njien-youh orn-lorqc nyei qangx. Mv baac se gorngv mbuo ndau wuov nyei zoux weic duqv naaic hnangv nor, norm qangx jiex liuz mbuo daaih aengx da'nqaang mingh ndoqc hnangv loz wuov, mv daaih mv buangv. Mv baac se gorngv mbuo bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei hnyouv nor, mbuo mv zuqc hnoi-hnoi muonz-muonz hnangv nor zoux, weic zuqc Singx Lingh ninh zanc jienv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nyei. Mbuo buatc naaiv jiex dauh norm leiz-baaix yie ziux nzunc mv kuaaiv mi'aqv. Ih zanc norm ziangh hoc ndau wuov nyei janx-zei mienh, ninh mbuo corc zoux duqv. Mbuo buatc ndau wuov mienh zeiv, ninh mbuo yietv ndau wuov nyei maaih yinh maaih wuic nyei ziangh hoc, ninh mbuo gengh meih yiem meih nyei dorngx, yie yiem nyei dorngx, mv gunv yangh jauv ndongc haaix go, lungh ndorm oix zuqc jiez sin nziouv nyei, mangc mv buatc jauv nyei ziangh hoc, ninh mbuo ih zanc nor ninh mbuo mv zuqc ndau wuov diemv biaaix aqv, ninh mbuo maaih ndau wuov dienx aqv. Mv gunv ndongc haaix go, ninh mbuo yangh jauv go nyei daaih taux daaih gapv jienv zoux leiz-baaix. Leiz-baaix hnoi naaiv, maaih deix zungv yangh jauv go gau daaih juangc jienv zoux leiz-baaix. Liuz yietv maaih yinh maaih wuic maaih haaix nyungc naaic, ninh mbuo juangc jienv njien-youh, ninh mbuo juangc jienv orn-lorqc. Naaiv mbuo, ninh mbuo ndaangc ninh mbuo oix nyienz, ninh mbuo oix mborqv mborngz fai ninh mbuo oix ndiqv mborngz. Mbuo gorngv ndau wuov volleyball fai soccer, banh naaic ninh mbuo heuc mborngz. Ndaangc ninh mbuo oix ndau wuov ndiqv mborngz fai oix mborqv mborngz, oix nyienz ndau wuov nyei nangc nyeic nyei jauv, ninh mbuo nanv jienv buoz juangc jienv ceng Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo yiem naaiv nyienz a'nziaauc, laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo maaih mv ndunh ndau daaih gapv doic. Yie mbuo nyienz sorngx qaqv a'nziaauc weic hinc hnamv bun doic. Ninh mbuo aengx juangc jienv wuov laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor ndau wuov nyei yie a'hneiv duqv caux jienv mbuo m'jangc dorn guanh, ninh mbuo, mbuo mv maaih m'jangc dorn guanh nyei bieiv, mv baac se ndau wuov laengz zingh naaiv njiec tengx jienv liuc leiz. Mbuo yiem gau biauv lauh aqv. Mienh muoz-doic, mbuo jiu-baang yiem gau zuqc COVID wuonx gau mbuo lauh haic aqv. Lungh ndiev butv ndin nzengc weic naaiv ndau wuov COVID wuonx mbuo nyei jauv. Liuz aeqv, ndau wuov mbuo dingc daaih 8 hlaax 13, 14, 15, jiu-baang doic mbuo haih mingh gapv doic yiem wuov ndoqc hlen. Yiem wuov ndoqc hlen maaih ndiangx torngv laangh, maaih ndau wuov nyei nziaaux laangh nyei, maaih ndoqv bun mienh mbatc mbiauz. Ndau wuov eix duqv ndau wuov nzaaux sin nyei yaac mingh nzaaux sin. Lungh muonz yaac maaih ndau wuov nyei wuom-jorm bun mbuo nzaaux sin, maaih porqv bun fu'jueiv nyienz a'nziaauc, bun mbuo ndau wuov jiu-baang doic haih duqv mingh gapv doic yiem ndau wuov Hood Park, benx mbuo nyei ndau wuov jiu-baang cuotv ga'nyiec mingh nyei qangx. Dongh wuov mv gaengh dingc hnyouv wuov deix dingc hnyouv daaih, mbuo juangc jienv mingh. Dongh haih mingh wuov deix ndau wuov mingh, dongh mv haih mingh wuov deix mv benx haaix nyungc. Yie mv zeiz aapv mbuo mv baac yie oix bun mbuo buatc dongh mv norm fangx zeiv naaiv. Se gorngv mbuo ndo wuov mbenc gong nyei mienh longc hnyouv nyei mbenc liuz wuov, jiu-baang mienh yaac maaih dauh i ziex dauh mingh hnangv naaic mbenc hnyouv, mbenc gong nyei mienh yaac lamh hnyouv nyei. Liuz mingh nyei mienh taux wuov yaac buatc aav, naaiv mbuo jiu-baang camv gau, zoux haaix nyungc nduqc i ziex norm m'zing guix guix daaih zueiz jienv naaiv hnangv orqc. Jiex daaih yie mbuo duqv seix jiex norm mueiz nyei nyungc. Ndo wuov nyei, yie mbuo maeqv zorqv norm ziangh hoc naaic maaih ga'maeqc, ndo wuov lungh muonz zanc ziqv ga'maeqc daaih maeqv ga'maeqc nyanc. Yie mbuo ganh nyanc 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 maiv hingh, camv gau, nyanc nyanc maiv hingh. Qiemx zuqc camv dauh mingh tengx jienv nyanc, tengx jienv nziaauc, tengx jienv jiu tong, maaih qangx mbuo taan deix zingh ginx, maaih qangx mbuo juangc jienv yiem wuov ndoqv hlen saauv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo gorngv waac orn hnyouv doic. Hnangv naaic mienh muoz-doic, ndo wuov nyei mv dungx zuov oc. Dingc hnyouv mbuo mingh naaic ndo wuov Friday, mbuo mingh, mbuo bueix wuov Friday wuov muonz, mbuo aengx bueix Saturday wuov muonz, bueix i muonz hnangv. Leiz-baaix ndorm mbuo jiez sin daaih juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, liuz mbuo juangc jienv nyanc hnaangx. Mbuo mv maeqv njuov, mv baac mbuo juangc jienv ndo wuov hiuv hnaangx nyanc, nyanc liuz mbuo daux gaux liuz mbuo cuotv jauv nzuonx biauv. Yaac mv ba'laqc lauh, yaac mv ba'laqc ndo wuov nyei nangv, jangx-jangx horpc wuov nyungc. Mbuo mangc taux lingh wuonh nyei gapv-jaaix. Lingh wuonh nyei gapv-jaaix naaic maaih camv nyei, maaih ziex yiemc. Mv baac yie dorh mbuo mangc deix cou-cou nyei mangc taux jiu-baang. Jiu-baang, norm-norm jiu-baang horpc zuqc maaih mouz deic, ndo wuov liepc ceix jiu-baang. Jiu-baang mbenc daaih se bun bieqc wuov norm jiu-baang nyei mienh benx member nyei mienh, benx guanh nyei mienh, hoqc hiuv taux Ziouv nyei njoux en. Lungh ndiev mienh qiemx zuqc camv jiex njoux en. Mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc camv jiex yiem mbuo nyei maengc se njoux en. Mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex njoux en. Hnangv naaic jiu-baang se mbenc daaih bun bieqc wuov norm leiz-baaix dorngh nyei mienh hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei njoux en. Weic zuqc naaiv ninh benx longc jienv jiex nyei zingh nyeic fai longc jienv jiex nyei ga'naaiv bun taux mbuo baamh mienh. Jiex mingh, lingh wuonh nyei gapv-jaaix bun taux jiu-baang se bieqc hnyouv taux Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei hnamv. Lungh ndiev mienh caa zuqc camv jiex se hnamv. Lungh ndiev mienh qiemx zuqc gauh camv jiex zinh, gauh camv jiex nyaanh se hnamv. Wuov dauh mienh maaih zinh maaih nyaanh camv gau, maaih zinh maaih nyaanh longx gau, mv baac ninh mv maaih hnamv nor, daan ndoqc naaic zoux bun ninh mba'nziu mbaaix, zoux bun ninh gox siepv, zoux bun ninh haih benx heart attack, zoux bun ninh haih benx stroke, zoux bun ninh haih daic siepv. Mv baac se gorngv ninh duqv zipv hnamv da'yietv yiem Tin-Hungh daaih, da'nyeic ninh duqv zipv hnamv yiem ninh nyei hmuangv doic nor, ninh maaih qaqv borngz ninh nyei baengc, ninh maaih qaqv liuc leiz ziex nyungc la'nyauv nyei jauv yiem ninh nyei seix zaangc. Mv baac wuov dauh mienh caa zuqc hnamv yiem Tin-Hungh daaih, ninh caa zuqc hnamv yiem ninh nyei hmuangv doic daaih nor, ninh ndoqc, ninh kouv, ninh qiex jiez. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih ziex dauh mienh qiex jiez, caa zuqc hnamv daaih dorh jienv congx mingh buonv mienh, la'guaih jiex jauv la'guaih buonv mienh, bieqc ninh mbuo ziangh guanh ziangh guanh nyei dorngx mingh buonv mienh, caa zuqc hnamv. Jiu-baang ndo wuov nyei domh gapv-jaaix se laanh ceix laanh hoqc hiuv Ging-Sou camv faaux. Jiu-baang nyei yietc norm domh mouz deic se laanh ceix laanh hoqc hiuv Ging-Sou camv faaux, weic zuqc Ging-Sou zorc mbuo, tiuv mbuo, yienc mbuo nyei maengc. Ging-Sou yaac bun hnyouv qaqv mbuo. Dongh wuov COVID mv gaengh bieqc nyei ziangh hoc mbuo maaih Sunday school, mbuo maaih bun nqoi hoqc ndo wuov ziex guanh ziex guanh nyei mienh hoqc. Yaac maaih njaaux gorngv mienh waac, maaih njaaux gorngv janx waac. Mv baac ih zanc mbuo mv haih duqv gapv doic hnangv nor, hnamv daaih ndo wuov hnamv jienv gorngv mv lauh, mbuo aengx duqv da'nqaang mingh aengx juangc jienv hoqc Ging-Sou camv faaux. Jiu-baang nyei domh mouz deic se laanh dengv laanh yiem ndorm muonz qiemx zuqc nyei jauv caux la'nyauv nyei sic. Ndorm muonz mbuo maaih ziex nyungc, maaih deix maaih baengc maaih zeqc naanc daaih hoic mbuo. Maaih deix ndie-sai zungv mv bieqc hnyouv mbuo, ndie-sai bun ndie daaih yaac ndo wuov nyei tengx mv duqv mbuo. Liuz hnangv nor mbuo qiemx zuqc jiu-baang doic, meih orn yie nyei hnyouv, yie orn meih nyei hnyouv. Maaih baengc bueix jienv yiem ndie-sai biauv, liuz wuov mbuo hiuv duqv liuz mbuo mingh mangc. Haaix dauh mienh bueix jienv yiem domh ndie-sai biauv, duqv mienh mingh mangc camv, wuov dauh mienh nyei baengc longx gauh siepv, ninh duqv nzuonx biauv gauh siepv. Daaih dongh wuov nyungc baengc, dongh wuov norm hnyangx-jeiv, Mv maaih mienh mingh mangc, mv maaih hmuangv doic mingh mangc, mv maaih haaix dauh mingh guen taux nyei mienh, ninh butv nyei baengc oix butv gauh lauh. Ninh bueix yiem ndie-sai dorngh, ndie-sai biauv gauh lauh cingx daaih duqv nzuonx. Nzuonx daaih yaac gauh longc ziangh hoc lauh cingx daaih haih longx faaux. Hnangv naaic, mbuo gengh qiemx zuqc doic, meih daux gaux weic yie, yie daux gaux weic meih, meih orn hnyouv yie, yie orn hnyouv meih. Lingh wuonh nyei gapv-jaaix bun taux jiu-baang, mbuo laanh kuinx laanh yiem ndortv hnyouv nyei qangx. Mbuo mouz dauh mienh haih buangh zuqc ndortv hnyouv nyei jauv. Yie ganh yie yaac buangh zuqc ndortv hnyouv nyei jauv maac, yaac buangh zuqc ndortv hnyouv nyei jauv camv nyei. Yie sienx gorngv mienh muoz-doic mv baac haih maaih buangh nyei. Yie ganh gengh ndo wuov buangh zuqc ndortv hnyouv nyei jauv maac nyei camv nyei. Mv zeiz oix ndo wuov gorngv huaangv mv baac bieqc mv norm hnyangx ih zanc naaiv ndo wuov 4 hlaax, yie la'nyauv nyei sic buangh zuqc bun yie liouc wuom-mueic camv nzunc nyei. Mv baac mienh muoz-doic mv buatc. Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh hiuv. Yie sienx gorngv mienh muoz-doic maaih qangx yaac haih buangh zuqc hnangv nor. Liuz nor mbuo qiemx zuqc jiu-baang doic, qiemx zuqc doic. Yie yaac qiemx zuqc meih mbuo, meih mbuo, mbuo yaac laanh qiemx zuqc laanh. Jiu-baang se laanh nzioux laanh nyei sienx fim laic caux henv faaux. Cong-Mengh Sou 27 zaang 18 yiemc mbuox mbuo, mbuo se, meih benx yietc ndunh hlieqv, yie benx yietc ndunh hlieqv. Mbuo mv maaih la'bieiv-nzioux nyei ziangh hoc mbuo dorh hlieqv corc hlieqv ninh haih laic nyei. Gorngv mbuo maaih la'bieiv-nzioux, mbuo dorh la'bieiv-nzioux daaih nzioux ninh, ninh yaac aengx jaa laic faaux. Hnangv naaic mbuo jiu-baang se meih yaac corc yie, yie corc meih, meih nzioux yie, yie nzioux meih, domh nzoih laic faaux daaih. Mv dungx haaix dauh ndorngv liuz baamh momc duqv ninh ndorngv, mbuo nyei gong mv zeiz hnangv naaic. Haaix dauh laic liuz aeqv, mv dorh mingh nzioux ganh dauh aeqv, dorh mingh gaatv, dorh mingh baqv ganh dauh, hnangv nor yaac longc dorngc Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo domh mouz deic se juangc jienv njang-laangc Ziouv nyei mbuox. Mbuo haiz norm-norm leiz-baaix mbuo daaih naaiv, mbuo mv maaih dauh duqv qiemx zuqc zipv haaix nyungc njang-laangc. Mbuo kungx oix bun yietc zungv njang-laangc Ziouv Tin-Hungh weic zuqc ninh nduqc dauh puix duqv. Mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh puix duqv, mbuo yaac ndo wuov nyei, mv maaih haaix dauh oix zuqc zimh lorz nyungc. Dauh dauh oix zuqc mbenc hnyouv bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, bun Tin-Hungh duqv ceng, weic zuqc ninh gengh puix duqv zipv, puix duqv ceng. Mbuo ndongc naaiv waaic, yie kungx hnamv taux yie ganh, yie ndongc naaiv waaic, yie zoux nyei sic ziex nyungc gengh mv benx yietc deix, zoux haaix nyungc Tin-Hungh corc zeiz ndo wuov aengx bun qangx yie ziangh jienv. Yie peix fuc haic aqv. Yie hnamv mangc taux yie ganh nyei maengc nzuonx nqaang naaic, zoux haaix nyungc Tin-Hungh corc liouh jienv mv dauh lov yie naaiv. Dongh hiuv duqv yie wuov deix wuov, ndo wuov hnamv daaih maaih ziex dauh mbuoqc horngh nyei, ndo wuov yie mbuo mienh muoz-doic maaih dauh heuc Dutv Cing, ndo wuov nyei maaih camv nyei mbuo mv hiuv duqv, ninh nzuonx seix mi'aqv, ninh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Yie mbuo mv dauh mienh muoz-doic Dutv Cing ninh caux yie mbuo juangc laangz hlo faix-faix nyei daaih buatc yie benx ndo wuov fu'jueiv nie-mbung, ndo wuov nyei nyanc nie-mbung nyanc douz-taanx hlo jienv faaux taux yiem sunx, ndo wuov nyei taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih, benx yietc dauh ga'naaiv aav laanh, gorngv waac mv cuotv duqv tin duqv deic nyei, gorngv waac daaih mienh yaac muangx mv mengh baeqc, ndo wuov nyei yaac ceux m'normh hoz. Se gorngv mienh muoz-doic, yie mbuox mbuo mv baac mbuo mv zuqc samx. Ndo wuov nyei, nyei maa loc gorngv, yie nyei m'normh biouv naaiv gengh hoz gau, gengh kuih ndo wuov cunx ndo wuov nyei dangh norm hiun, za'gengh hoz nyei oc, nyei m'normh biouv naaiv hoz nyei. Liuz naaiv zoux bun yie yaac m'normh hoz, mv muangx waac. Domh mienh njaaux naaic maiv nangc muangx waac. Yaac gengh zuqc nyei maa nietv ziex nzunc norm ndo wuov m'normh jou naaiv, naaiv m'normh biouv naaiv. Yie faix nyei ziangh hoc naaic yie gengh nyienz nyei, ceux nyei, hnangv janx waac gorngv ndo wuov ดื้อ nyei. Liuz aeqv, hlo benx domh mienh daaih, faix ziangh hoc mbuo zoux ndo wuov sic mv nangc ndongc haaix hlo. Hlo benx domh mienh daaih mbuo zoux sic gauh hlo, liuz wuov mbuo dorngc gauh dorngc duqv ndo. Mv baac zoux haaix nyungc Tin-Hungh corc zeiz liouh jienv yie nyei. Norm dorngx naaic bun yie ganh naaic Tin-Hungh, yie haiz mbuoqc horngh nyei oc, peix fuc haic. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh corc zeiz mv dingc yie nyei zuiz corc aengx bun qangx yie. Hnangv naaic mbuo jiu-baang se mbuo juangc jienv njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox. Naaiv benx mbuo horpc zuqc zoux nyei gong. Zorng-mbenc mienh daaih dengv kuv fienx nyei gong. Naaiv benx nqa'haav laai setv mueiz nyei gong-bou mbuo oix zuqc zoux. Mbuo oix zuqc zorng-mbenc daaih bun dongh haih laamz zaux cuotv mingh zunh kuv fienx nyei mienh, bun ninh mbuo haih duqv cuotv mingh zunh kuv fienx. Dongh mbuo yiem njiec nyei mienh, mbuo maaih buonc daux gaux weic ninh mbuo. Naaiv benx Yesu paaiv mbuo jiu-baang zoux nyei gong. Liuz mbuo juangc jienv mangc taux biei yiemc jiu-baang mienh. Biei yiemc jiu-baang mienh ndau wuov nyei mv haih gorngv mv nzengc, jiu-baang mienh gauh camv naaic. Mv baac da'yietv yiemc mbuo benx ndau wuov pou-tong jiu-baang mienh. Pou-tong jiu-baang mienh se maaih ziex yiemc gapv sin. Pou-tong jiu-baang mienh se maaih deix benx ndau wuov jorm hnyouv nyei jiu-baang. Mbuo buatc ninh mbuo jorm hnyouv gau. Yie hiuv duqv mbuo ziex dauh naaiv, leiz-baaix hnoi mbuo zuov jienv taux leiz-baaix ndorm naaic oix gaanv jienv daaih zoux leiz-baaix. Maaih deix daaih nziouv. Yie mbuo gong-mienh zungv mv gaengh taux, mbuo taux ndaangc daaih. Zinh ndaangc wuov mbuo mv zuqc ndau wuov nyei, ndau wuov simv ziangh hoc wuov, mbuo mv zuqc simv doic nyei jauv wuov, maaih ziex dauh mbuo gengh ndau wuov taux leiz-baaix hnoi jorm jienv gaanv jienv daaih zoux leiz-baaix. Yiem biauv haiz ndoqc, yiem biauv ndau wuov mangc TV yaac ndoqc, maaih zoux ziex nyungc yaac mangc gau yaac kouv aqv, ndoqc aqv, mv haih tengx mbuo nyei hnyouv orn-lorqc. Taux leiz-baaix hnoi haiz oix mingh jorm hnyouv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih deix mbuo gengh hnangv nor jorm hnyouv gau. Baengc ndau wuov nyei mingh haaix oix zuqc nyiex jienv tor jienv baengc mingh. Mv gunv mbuo haih yangh jauv daaih duqv taux leiz-baaix dorngh hnangv, meih mbuo nyunc daaih leiz-baaix dorngh. Maaih deix diev jienv daaih taux leiz-baaix dorngh daaih jaaiv mun zaux mun gau, mv baac mv ngopv, weic zuqc duqv taux leiz-baaix dorngh juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih ziex dauh mbuo hnangv nor yie hiuv nyei. Jiu-baang doic mbuo maaih deix ndau wuov nyei mv jorm, mv nangc jorm hnyouv. Maaih deix jorm hnyouv, maaih deix mv nangc jorm hnyouv, maaih deix namx mi'aqv. Mbuo buatc nyei, maaih deix namx mi'aqv. Ging-Sou daaih gorngv ziangx maaih hnangv nor nyei. Maaih jorm hnyouv, maaih ndau wuov nyei un-un nyei jiu-baang mienh, aengx maaih deix benx namx hnyouv nyei mienh. Maaih jiu-baang mienh maaih deix benx la'nyauv, la'nyauv. La'nyauv nyei mienh naaic mv daan la'nyauv yiem jiu-baang, yiem ninh ganh nyei maengc ninh daaih la'nyauv mi'aqv. Liuz caux ninh nyei hmuangv doic ninh daaih benx la'nyauv mi'aqv. Liuz ninh mingh caux haaix dauh yaac daaih la'nyauv, weic zuqc ninh daaih benx ga'naaiv la'nyauv. La'nyauv nyei mienh naaic mv gunv hnangv haaix nor, ninh daaih ndau wuov nyei, ninh nyei eix leiz fiem-fingx daaih hnangv naaic. Liuz aeqv, se gorngv ninh nyei auv fai ninh nyei nqox dorng jaa caux ninh nor, liemh ninh auv fai ninh nyei nqox yaac kouv, liemh ninh nyei fu'jueiv yaac kouv. Se gorngv ninh mv yiem liuz nor, haih sung dangh. Aav dangh buatc ninh taux nor, ninh dauh ong la'nyauv nzuonx loh, dauh ga'naaiv la'nyauv taux loh, aengx hnyouv aengx zoux bun wuov biauv mienh mv kuh yiem. Liuz ninh mingh taux haaix, caux ganh dauh yaac ndau wuov mienh yaac haiz aqc duqv simv ninh gau la'nyauv, weic zuqc ninh nyei, ninh daaih butv naaic nyungc baengc yiem ninh nyei maengc. Maaih yiemc baav mienh, maaih yiemc baav jiu-baang mienh maaih sienx fim wuonv. Maaih sienx fim wuonv. Yie sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh sienx fim wuonv gau yiem naaiv mbuo jiu-baang gu'nyuoz. Mv daan sienx fim wuonv hnangv, ninh mbuo yaac benx jienh daux gaux, jorm hnyouv daux gaux nyei mienh. Maaih dauh baav mbuo jiu-baang mienh gengh jorm hnyouv daux gaux. Hiuv duqv ndau wuov nyei, nyingv gou yietc dauh benx ndau wuov jorm hnyouv haic daux gaux nyei mienh. Zinh ndaangc wuov cing-jaa youz nyei gux, orqc, nyei gux, ndau wuov nyei baauv nyei gux yietc dauh, mbuo janx waac gorngv heuc prayer warrior. Ninh gengh daux gaux henv haic, daux gaux jorm hnyouv haic nyei daux gaux nyei mienh. Maaih dauh baav nor, ndau wuov nyei daux gaux naaic haiz ndau wuov mv longc jienv yaac aqc bun ninh mbuo. Ndau wuov nyei hnyouv sie nyei ziangh hoc nor, liemh gorngv mv duqv maaih i ziex joux waac, Aamen, liuz gaanv jienv ndau wuov nyanc aqv. Maiv za'gengh laengz zingh Tin-Hungh longx nyei. Maaih deix duqv daaih ndau nyei wuov, mv laengz zingh Tin-Hungh aqv, ndau wuov nyei nyanc aqv. Ndau wuov maaih ziex nzunc ziex norm qangx mbuo horpc zuqc taux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo huaang-huaang zaang-zaang maaih ziex nyungc daaih nyauv jienv. Za'naaic mv maaih ndau wuov daux gaux nyei maengc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih dauh baav jorm hnyouv guv jienv daux gaux. Mbuo maaih deix sienx daaih lauh, maaih deix ndau wuov nyei siang-sienx. Siang-sienx nyei se mv gaengh maaih aqv. Mv baac ba'hnyangx mbuo maaih i ziex dauh nor sienx, se lauh lauh mbuo maaih dauh baav nyei. Maaih deix sienx lauh, maaih deix corc zeiz siang-sienx. Mbuo maaih deix hiuv duqv Ging-Sou camv, maaih deix sienx Tin-Hungh lauh gau mv baac Ging-Sou mv hiuv camv. Maaih mienh jorm hnyouv oix hoqc hiuv. Maaih yiemc baav jiu-baang mienh mv gunv meih hnangv haaix nor mbenc ndongc haaix longx, ninh yaac daaih mv caux hoqc. Ging-Sou ninh mv zeiz gorngv mv maaih, ninh maaih nyei. Mv zeiz gorngv ninh mv haih doqc, ninh haih doqc nyei. Ninh yaac mv doqc, ninh yaac mv gunv. Jiu-baang pou-tong maaih deix mienh. Liuz se benx yietc yiemc. Jiex mingh mbuo mangc taux da'yietv se ndau jiu-baang ndau wuov pou-tong mienh. Da'nyeic yiemc se mbuo benx jiu-baang zieqv sic mienh. Yiem mbuo jiu-baang mbuo yaac maaih zieqv sic mienh. Yietc zungv jiu-baang nyei zieqv sic mienh se mv zeiz la'guaih heuc daaih. Yietc zungv jiu-baang nyei zieqv sic mienh se fin-saeng. Dongh norm ziangh hoc mbuo maaih fin-saeng nyei ziangh hoc wuov, fin-saeng caux jienv jiu-baang mienh gox. Ih zanc nor mbuo kungx maaih jiu-baang mienh gox. Jiu-baang mienh gox juangc jienv caangh laangh, juangc jienv mangc gaax mbuo wuov norm gong mbuo qiemx zuqc haaix yiemc mienh, haaix nyungc mienh. Liuz aeqv, cingx daaih mingh lorz dauh mienh, mingh caux ninh gorngv naaic gaax ninh, yie mbuo maaih wuov norm gong, meih hnamv daaih haih zipv duqv nyei fai? Yie mbuo jiu-baang mienh gox caangh laangh ndaangc, caangh laangh liuz dingc, o, hnamv daaih mv dauh nyei maengc puix duqv wuov norm gong aqv, fai mv dauh nyei maengc. Liuz yie mbuo bun ndau wuov jiu-baang mienh gox korv mingh naaic fai buangh ninh, naaic gaax ninh zipv nyei fai mv zipv. Se gorngv ninh naaic liuz ninh zipv nyei nor, nzunc naaiv dorh ninh nyei mbuox daaih box bun jiu-baang mienh tengx jienv zaah. Tengx jienv zaah mangc gaax wuov dauh mienh nyei maengc naaiv, yie mbuo jiu-baang mienh gox yie mbuo ei yie mbuo hiuv yie mbuo buatc nor, ninh haih zipv duqv norm gong. Liuz mbuo jiu-baang mienh ni, maaih ziex nyungc ninh zoux ninh gorngv nyei waac wuov yie mbuo mv buatc, yie mbuo mv hiuv. Maaih dorngx meih mbuo nqemh nyei fai? Maaih dorngx zoux bun ninh mv puix nyei fai? Se gorngv maaih nor, tov jiu-baang mienh mbuox mbuo, bun jienv 30 hnoi fai yietc hlaax nyieqc, bun jiu-baang mienh tengx jienv aengv wuov dauh mienh nyei maengc. Maaih mienh guaix gorngv, o, wuov dauh mienh naaiv yie mbuo hnamv daaih ninh mv haih zoux mv duqv wuov norm gong, ninh mv haih benx mv duqv wuov dauh mienh weic zuqc hnangv haaix nor hnangv haaix nor. Jiex daaih wuov maaih mienh guaix jiex nyei. Se gorngv maaih jiu-baang mienh yietv mbuox taux yie mbuo nor, yie mbuo zoux zuqc dingh daaih, dingh daaih aengx samx mangc gaax. Dangh baav nziex ndau wuov mv gaengh taux ziangh hoc, ninh nyei lingh wuonh hlo mv gaengh gaux. Hnangv naaic, jiu-baang mienh ndau wuov duqv heuc fai duqv ginv benx zieqv sic mienh naaiv, ninh maaih yietc nyeic nyei. Liuz yie mbuo yaac ei Ging-Sou, da'yietv Ti^mo^tai da'3 zaang, ziex yiemc Ging-Sou ziex norm dorngx njaaux taux ndau wuov jiu-baang zieqv sic mienh oix zuqc maaih haaix nyungc maengc. Yie mbuo zuqc ei naaic samx dauh mienh nyei maengc. Mv zeiz la'guaih lorz, yaac mv zeiz ndau wuov ginv jienv ndau wuov nyei benx haaix dauh nyei cien, benx haaix dauh nyei ceqv, kungx lorz naaic nyungc hnangv, yaac maiv zeiz. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Jiex mingh da'faam yiemc se benx jiu-baang mienh gox. Da'yietv yiemc se pou-tong jiu-baang mienh, da'nyeic yiemc se benx zieqv sic mienh, da'faam yiemc se benx jiu-baang mienh gox. Jiu-baang mienh gox naaiv yiem doqc ndau wuov Ging-Sou gorngv nyei waac maaih ziex norm dorngx yie haiz hniev hnyouv gau. Yie haiz hniev hnyouv gau bun yie, weic zuqc Ging-Sou nyei waac gorngv duqv jienv gau bun jiu-baang mienh gox nyei maengc. Maaih ziex kang yie haiz ndau wuov gox jienv yie nyei hnyouv. Mienh muoz-doic doqc jiex nyei lorqc, mv baac yie aengx ndau wuov nyei taan nzunc bun mbuo duqv hiuv taux mbuo maaih camv yiemc mienh nyei. Da'faam yiemc se benx yietc yiemc dongh wuov Tin-Hungh hietv waac hniev nyei bun nyei gong-mienh. Mbuo buatc yiem da'yietv Ti^mo^tai, mbuo buatc yiem Tidatc, yiem ziex norm dorngx Ging-Sou gorngv taux jiu-baang mienh gox nyei maengc. Liuz zanc naaiv yie dorh mbuo mangc ndau wuov da'yietv Ti^mo^tai da'3 zaang da'1 mingh taux da'4. Ging-Sou gorngv jiu-baang nyei mienh gox oix zuqc zoux maiv maaih dorngx daanh nyei mienh. Yie haiz yie naaiv maaih dorngx bun mienh daanh camv gau. Maaih mienh yaac daanh yie. Ndau wuov yie zoux jiex daaih nyei sic maaih mienh yaac daanh yie. Maaih deix yie zunh nyei doz, ndau wuov zunh mv horpc mienh nyei hnyouv, yaac zuqc mienh daanh yie. Liuz yie ganh nyei ziangh maengc, yie gorngv nyei waac zoux nyei sic maaih ziex nyungc yaac zuqc mienh daanh. Hnangv naaic yie haiz nzauh gau, mv heuc Ging-Sou. Ndau wuov nyei, oix zuqc zoux maiv maaih dorngx daanh nyei mienh. Maaih deix yie ganh nyei fu'jueiv yaac ndiev ndau wuov nyei guaix yie, maaih deix auv-jueiv yaac guaix yie. Hnangv naaic zuqc daanh nyei jauv naaic maaih camv gau. Aengx jiex mingh mbuo aengx borqv mangc jienv mingh. Kungx longc nduqc dauh auv. Laengz zingh Tin-Hungh zeix yietc dauh auv bun yie, ndau wuov jiu-baang mienh gox dauh dauh sin daaih ndau wuov nyei mbuo maaih yietc dauh auv hnangv. Haih zanv ganh, haih zanv ganh. Yie haiz aqc gau ziex nyungc ndau wuov, mv haih zanv duqv ganh. Yietc nyungc yie dingh njiec mv mingh buffet, weic zuqc mingh buffet naaic gengh nyanc liuz naaic gengh kouv gau, maaih deix naaic ga'sie hniev gau, aqc duqv jiez sin. Hnangv nor nyanc naaic nyanc jiex ndaangc mi'aqv. Ndau wuov nyei haih hoic zuqc yie. Nyanc hopv nyei jauv maaih ziex nyungc haih zanv ganh, zanv ganh yiem sic, zanv ganh yiem nzuih, zanv ganh yiem ga'qiex, zanv ganh yiem ziex norm dorngx. Mbuo mangc, gorngv mbuo mangc muonc nor gengh aqc gau. Haih zanv ganh, gunv duqv ganh. Oix zuqc haih gunv duqv ganh. Gunv duqv ganh yiem nyanc hopv nyei jauv, gunv duqv ganh zoux nyei sic, gunv duqv ganh yiem hnamv nyei jauv, gunv duqv ganh yiem mouz nyungc. Oix zuqc haih gunv duqv ganh. Liuz aeqv, zoux dorh leiz nyei mienh, maaih qangx yie mv dorh leiz yaac bun mbuo. Yie hiuv duqv nyei, yie maaih ziangh hoc naaic yie oix mingh caux mbuo dauh dauh gorngv waac. Maaih deix ndau wuov nyei, mbuo yiem jienv fatv nyei mv baac yie za'naaic m'zing mangc zuqc wuov dauh caux dauh gorngv zuqc waac mingh, mbuo yiem jienv ga'hlen mv baac za'naaic ndau wuov nyei nqenx meih mbuo jiex hnangv jaax mv buatc mbuo, hnangv jaax mangc piex mangc aiv mbuo nor. Naaic yie hiuv duqv gorngv yie yaac maaih dorngx zoux jiex hnangv nor bun dauh baav nyei. Ndau wuov zoux daaih hnangv mv zieqv leiz nor, maaih deix caux mbuo gorngv jienv waac, ndau wuov domh jauv domh jung nyei la'guaih dingh, fai za'naaic hlioux hmien mingh caux ganh dauh gorngv waac, guangc jienv mbuo wuov, gorngv gau waac mv ziangx. Naaic zoux daaih bun yie hnangv mv zieqv leiz nyei mienh. Aengx maaih hnyouv zipv kaeqv. Gorngv taux zipv kaeqv nyei jauv, yie m'sieqv dorn ndau wuov ninh gengh ndau wuov tengx mbenc kaeqv nyei jauv camv gau zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc. Ih zanc naaic se aengx gauh saa deix. Maaih hnyouv zipv kaeqv oix nyei, mv baac mv haih zipv kaeqv ndau wuov mv taux dauh, weic zuqc yie mv haih zouv haaix nyungc kuv bun kaeqv mienh nyanc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh maaih m'sieqv dorn tengx liuc leiz. Yaac haih njaaux mienh. Mv norm dorngx naaiv yaac ndau wuov nyei mv zuangv nzengc yie, weic zuqc ndau wuov nyei nyungc baav naaic yie haih gorngv nyei, mv baac maaih camv gau yie mv hiuv, maaih camv gau yie yaac mv haih njaaux. Yie yaac qiemx zuqc mienh njaaux yie. Jiex mingh da'faam, ninh maiv hengx hopv diuv, dongh hengx joux waac naaiv, ninh haih bieqc duqv jangv nyei oc. Ninh maiv ndau wuov nyei dengv taux hopv diuv nyei jauv, ninh yaac maiv oix taux hopv diuv nyei jauv, ninh yaac maiv nyunc taux hopv diuv nyei jauv. Ninh maiv hengx hopv diuv, maiv zoux ciouv mborqv mienh. Zinh ndaangc mborqv mienh nyei. Zinh ndaangc naaic mborqv mienh henv nyei. Yiem ศูนย์อพยพ naaic, yie mbuox jiex mbuo nyei, weic zuqc yie ong-zeiv ninh benx jienv da'saengx, ninh maaih mengh dauh mengh hoc longx nyei. Yie caux fu'jueiv mingh nyienz, yie mbuo oix gau buonv mangv mbic. Meih buonv zuqc yie nor, meih zorqv yie nyei, yie buonv zuqc meih nor, ndau wuov meih gunv zorqv. Yie caux ninh mbuo nyienz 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 hingh nor, yie daaih nyau jienv ninh mbuo nyei tiux mi'aqv. Tiux nzuonx taux biauv mingh. Ninh mbuo ndau wuov nyei fu'jueiv ngauh ngauh nyei nyiemv nzuonx mingh mbuox domh mienh, nyutc zinx nimc meih nyei mangv mbi, nimc meih nyei yaang, nyau jienv ziangh nyau nyei tiux jienv nzuonx mi'aqv. Ninh mbuox ninh die mbuo, mbuox ninh maa mbuo mingh zorqv nyutc sinx nyei dorn. Ndau wuov nyei, ndau wuov zanc sinx nyei dorn nyutc sinx. Naaic ninh benx da'saengx, mbuo maiv haih mingh zorqv. Mv haih, weic zuqc yie ong-zeiv benx maaih mengh dauh nyei mienh. Maaih deix daaih taux gaengh ndaangc hnangv, lenc lenc hnangv, maiv haih gorngv mv cuotv nzuih. Meih nyei dorn aeqv, maiv ziangh horngh aeqv, ndau wuov nyei pienx ninh nyei fu'jueiv nyei haaix nyungc haaix nyungc aeqv, taux ga'nyiec gaengh ndaangc hnangv, maiv haih nyapv gorngv mv cuotv, weic zuqc taaih yie nyei ong-zeiv benx maaih mengh dauh nyei mienh. Zoux bun yie za'naaic benx ga'naaiv maux, aengx jaa duqv saaix, aengx zoux maux, aengx zoux waaic jienv mingh. Se gorngv caux yie gueic nyei mienh, juangc hlo nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv maaih ziex nyungc dorh daaih mv zingx. Liuz zinh ndaangc mborqv mienh nyei, ih zanc nor ndau wuov nyei laengz zingh Tin-Hungh haih simv duqv cuotv norm kang jauv. Jiex mingh hnyouv suonc, hnyouv suonc nyei. Naaiv yie haiz maaih qangx yie hnyouv mv suonc, maaih qangx yie beqv gau. Yie haiz yie gengh mv puix yietc deix. Maiv oix caux mienh nzaeng jaax. Naaiv yietc nyungc yie gengh mv oix. Zinh ndaangc nor ndau wuov nzaeng jaax nor mbuo haiz nzaeng duqv henv gau lorqc. Ih zanc nzaeng jaax naaic haiz qiemx qaqv gau. Mienh muoz-doic mbuo mv haiz qiemx qaqv fai? Nzaeng jaax naaic haiz qiemx zuqc longc mbuo nyei qaqv camv gau, yaac qiemx zuqc wuom-nzuih camv gau. Nzaeng liuz yietc norm domh jaax naaic kouv nzengc, weic zuqc aapv mba'nziu, aapv piom zoux gong, aapv nziaamv zoux gong camv gau. Ndo wuov nyei yaac maiv mauv nyaanh, maiv mauv nyaanh. Gengh norm dorngx oix zuqc bun Ging-Sou donv jienv, mv mauv nyaanh. Maaih mienh benx jienv jiu-baang mienh gox mv baac ih jaax hnoi hungh hec, ndo wuov nyei lorz zinh lorz nyaanh daaih guangc jienv jiu-baang. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Oroville, zinh ndaangc yie mbuo nyei loz-dorngx, ih zanc mienh mingh naaic mingh zuangx กัญชา camv gau, maaiz ndau zaanc ndau jangv. Maaih ziex dauh mienh, jiu-baang mienh gox yiem naaic. Mv gorngv ninh mbuo nyei mbuox. Da'feix, oix zuqc haih gunv duqv longx ganh nyei hmuangv doic, njaaux ganh nyei fu'jueiv, taaih ninh, muangx ninh nyei waac. Naaiv yaac aqc nyei hniev nyei, aqc nyei hniev nyei mbuo buatc Ging-Sou nyei waac bun taux jiu-baang mienh gox. Yie mbuo jiu-baang mienh gox doqc zoux doqc mv deix Ging-Sou haiz sin biei jiex nzengc. Weic zuqc haiz maaih ziex nyungc haiz ganh ndo wuov zoux mv taux, ndaam norm mengh mv baac ganh dauh naaic mv hiuv lorqc, yie haiz hnangv nor nyungc. Jiex mingh mbuo aengx ndo wuov aengx mangc deix Ti^mo^tai da'3 zaang da'5 taux da'7 liuz mbuo ziangx jiu-baang mienh gox. Se gorngv jiu-baang mienh gox, se gorngv mienh maiv haih gunv duqv ganh nyei hmuangv doic, ninh hnangv haaix nor haih gunv duqv Tin-Hungh nyei jiu-baang? Ninh naaiv hniev gau. Se gorngv benx jiu-baang nyei mienh gox, mbuo zungv mv haih zaangv mbuo hmuangv doic mv njiec naaic, mbuo hnangv nor haih mingh benx gong-mienh daaih mingh liuc leiz jiu-baang nyei gong? Mv joux waac, ndo wuov waac naaic gengh hniev gau. Da'luoqc, siang-sienx nyei mienh maiv horpc zuqc zoux jiu-baang nyei mienh gox. Nzauh heix ninh haih ceng-hlo ziouc zuqc dingc zuiz. Ceng-hlo nyei hnyouv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo hnangv haaix nor buatc? Hnangv mienv nyei hungh zuqc dingc zuiz wuov nor. Mienv nyei hungh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz weic ceng-hlo nyei hnyouv. Ceng-hlo nyei hnyouv naaiv se gorngv haaix dauh maaih, gengh oix zuqc gaanv jienv liuc leiz. Mv dungx bun ndo wuov nyei benx ziouv gunv ninh. Se gorngv ceng-hlo nyei maengc benx ziouv gunv mbuo nor, mbuo haih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Da'7 yiemc, zoux mienh gox nyei mienh oix zuqc dongh jiu-baang, mangc longx norm dorngx oc, mienh muoz-doic, dongh jiu-baang ga'nyiec nyei mienh funx mengh hoc longx nyei mienh. Ninh ziouc maiv zuqc mienh daanh yaac maiv zuqc mienv nyei hungh zaeng koux hlopv ninh. Jiu-baang mienh gox oix zuqc maaih ndo wuov nyei yiem horpc nyei maengc, ndo wuov nyei mv daan yiem gu'nyuoz hnangv, yaac yiem ga'nyiec maengc. Dongh bun ga'nyiec nyei mienh funx maaih mengh hoc longx nyei mienh. Yiem biauv nyei mienh, mbuo nyei hmuangv doic yaac zipv mbuo taaih mbuo. Cuotv ga'nyiec mingh, ga'nyiec nyei mienh yaac zipv mbuo taaih mbuo. Hnangv naaic jiu-baang mienh gox nyei gong ndo wuov gengh jangv gau, gengh aqc gau. Maaih ziex nzunc gengh haiz ndo wuov zoux mv taux dauh yietc deix. Naaiv se gorngv taux Ging-Sou, gorngv taux jiu-baang mienh gox. Jiex mingh naaiv, nqa'haav laai wuov yiemc mienh se benx zunh doz mienh fai benx jiu-baang nyei fin-saeng. Zunh doz mienh fai benx jiu-baang nyei fin-saeng. Benx jiu-baang nyei fin-saeng se maiv zeiz la'guaih zipv daaih fai paaiv daaih nyei gong-mengh. Jiu-baang nyei fin-saeng se benx Ziouv Tin-Hungh lengc jeiv dingc daaih fai paaiv daaih nyei bou. Benx fin-saeng yiem haaix norm jiu-baang naaic benx bou bun da'yietv bun Tin-Hungh. Da'nyeic benx bou bun taux ninh dorh nyei ba'gi yungh, siev ninh nyei maengc hnangv Yesu siev ninh nyei maengc nor. Hnangv naaic jiu benx ndo wuov fin-saeng bun yietc norm jiu-baang naaiv. Mv zeiz haaix dauh la'guaih gorngv, O, yie oix benx. O, ndo wuov nyei, yie haih benx duqv nyei. Za'gengh benx Tin-Hungh paaiv. Se gorngv mv zeiz Tin-Hungh paaiv, mv zeiz Tin-Hungh dorh, mbuo ganh mingh nzaeng daaih, mbuo ganh mingh mauv daaih, mbuo ganh mingh zipv daaih nor, ndongc haaix zungv maiv haih zoux mv mingh. Mbuo zoux mv mingh liuz, da'yietv mbuo dorngc Tin-Hungh, da'nyeic mbuo hoic zuqc jiu-baang, hoic zuqc Yesu nyei sin, hoic zuqc Yesu nyei ba'gi yungh. Hnangv naaic benx fin-saeng bun taux yietc norm jiu-baang naaic, gengh oix zuqc haih zipv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei bou, benx Tin-Hungh paaiv mbuo ciex daaih haih zipv duqv. Mv zeiz la'guaih mingh nzaeng caengx caangv daaih naaic, mv haih benx duqv hnangv nor. Hnangv ih jaax hnoi mbuo buatc mienh ndo wuov nzaeng benx fin-saeng camv gau. Janx-Ba'miuh, meih mbuo hiuv nyei fai? Ba'miuh zanc ninh mbuo hoqc guai benx ndo wuov duqv doctor camv gau, mingh hoqc Ging-Sou jopv ziex dauh. Yietv jopv daaih duqv daaih liuz, yie yaac oix benx fin-saeng, wuov dauh yaac oix benx fin-saeng. Jiu-baang maiv haih cingv jiex mbuo naaic dauh fin-saeng liuz ninh mbuo maeqv. Wuov dauh yaac mv kangv dingh njiec, wuov dauh yaac oix zoux. Wuov dauh ndau wuov nyei zoux daaih lauh aqv. Ninh benx senior nyei aqv, mv baac ninh mv maaih ndau wuov, ninh mv duqv bieqc domh horqc dorngh mingh hoqc daaih, ninh mv maaih ndau wuov ih jaax hnoi nyei piux. Yie horpc zuqc zoux nzaeng maeqv jiu-baang. Ba'hnyangx naaiv mbuo buatc tengx mbuo nyei jiu-baang yiem wuov jiex wuov North Vietnam wuov, maeqv mbaaix zoux sic hlo gau, nyauv gau, buangv lungh ndiev nzengc. Weic zuqc maaih dauh ndau fin-saeng, ninh mingh ndau wuov nyei Australia mingh hoqc cuotv daaih. Liuz ninh oix benx domh fin-saeng yiem norm ndau wuov jiu-baang, ninh yaac oix benx dongh hnyouv gorn nyei bieiv, mv baac jiu-baang mv haih zipv ninh weic zuqc ninh nyei maengc mv puix. Setv mueiz daaih maeqv jiu-baang, ninh dorh yietc guanh biaux cuotv tengx mbuo mi'aqv. Liuz tengx mbuo nyei jiu-baang, ih zanc ninh mbuo aengx orn ndau wuov tengx nyei nqox haengh benx ndau wuov benx fin-saeng yiem norm jiu-baang. Hnangv naaic, maaih ndau wuov nyei ceng-hlo nyei hnyouv nyei mienh oix benx ndau wuov fin-saeng yiem jiu-baang gu'nyuoz. Mbuo buatc Ging-Sou yiem ziex norm dorngx, yiem da'nyeic Ti^mo^tai, Gong-Zoh, Hipv^lu, da'yietv Bide caux Tidatc, ziex norm dorngx gorngv taux benx fin-saeng nyei mienh nyei gong-bou naaic hniev gau, gauh ndau wuov gauh jienv gauh, gauh muonc jiex jiu-baang mienh gox. Hnangv nor nor mbuo yaac ndau wuov mv gorngv muonc taux jiu-baang fin-saeng nyei ndau wuov gong-ginc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv dauh dauh benx fin-saeng nyei mienh, da'yietv zuqc Saadaan nzorng. Saadaan haih longc ziex nyungc za'eix daaih zoux bun fin-saeng dorngc Tin-Hungh, yaac zoux bun fin-saeng dorngc jiu-baang mienh. Weic zuqc mienv nyei za'eix ninh daaih hnangv naaic, ninh oix ndau wuov baeng zoux fin-saeng nyei mienh njiec. Liuz mv haih noic mv duqv njiec, mv haih noic mv duqv mbaang nor, ninh haih zoux bun fin-saeng dorngc baamz Tin-Hungh nyei zuiz. Maaih deix ndau wuov dauh baav haih dorngc zuqc hnangv nor, dorh zunh doz nyei ziangh hoc daaih fiu ga'qiex. Dauh baav mienh zunh doz, ninh ndau wuov dorh wuov norm qangx daaih fiu ga'qiex. Ninh dorh wuov norm qangx daaih ndau wuov nyei hinc dongh wuov ninh mv buangv hnyouv bun jiu-baang mienh. Haaix dauh fai benx dongh wuov ninh maiv a'hneiv nyei wuov, ninh dorh wuov norm qangx daaih benx ndau wuov nyei fiu ga'qiex. Hnangv nor mv zeiz zunh Tin-Hungh nyei doz. Hnangv naaic, naaiv yaac dorngc ndau wuov dorngc Tin-Hungh. Maaih deix dorh Ging-Sou benx mba'mborng fai benx hlieqv-zueih daaih mborqv mienh hnangv, mv zeiz ceix mienh. Tin-Hungh nyei waac ceix mbuo. Tin-Hungh nyei waac oix nzaaux mbuo. Hnangv janx waac gorngv nor, louc ih jaax hnoi mbuo maaih deix ndau wuov nyei nyutc zeiv mv zoux gong, liuz mbuo nyei nziaamv maaih la'hlopv nyei wuom maaih yiez, oix zuqc qiemx zuqc nyutc zeiv louc, nyutc zeiv mv haih louc mv duqv, liuz mbuo oix zuqc mingh bun janx saax nziaamv fai mingh ndau wuov louc nziaamv. Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac louc mbuo, saax mbuo nyei maengc, saax mbuo nyei maengc longx daaih. Hnangv naaic, mienh qiemx zuqc hiuv Ging-Sou gauh camv jiex yietc dauh ganh buatc nyei jauv fai ninh nyei ga'qiex. Maaih qangx fin-saeng hinc cien fai janx waac gorngv relationship caux hnamv bun jiu-baang mv yuonh mv fih hnangv. Dauh baav fin-saeng ninh hnamv yiemc baav mienh, dauh baav mienh gauh camv ganh dauh. Ninh guenx, ninh zuoqc, ninh eix duqv ninh njiec qaqv, ninh tengx ndau wuov dauh baav buonc baav mienh gauh camv ganh dauh. Liuz naaiv za'naaic zoux bun jiu-baang mienh maaih deix ndortv hnyouv. Maaih deix ninh hnamv haaix dauh gauh ndau wuov gauh camv, ninh hietv hnyouv dauh gauh camv, liuz ganh dauh ninh bungx lorz. Naaiv maaih deix nyungc baav ziouc ndau wuov fin-saeng mau nyei dorngx, zoux fin-saeng nyei mienh mau nyei dorngx, ninh haih benx hnangv nor. Maaih deix maiv zingx bun jiu-baang yiem longc zinh longc nyaanh. Maaih deix mv zingx bun jiu-baang longc yiem ziangh hoc, pienx jiu-baang yiem zinh nyaanh fai maaih deix pienx jiu-baang longc yiem ziangh hoc. Maaih dauh baav fin-saeng dongh haih dorngc Tin-Hungh fai haih ziqc zuiz Tin-Hungh nyei se ndau wuov nyei longc hatc maaz fai hangh dauh hatc jiu-baang. Mv zeiz ei Ging-Sou nyei yietc nyeic maaih suonc hnyouv suonc eix nyei hnangv Yesu nor, ndau wuov nyei siev ganh nyei maengc caux ba'gi yungh yiem, ndo wuov nyei tengx ba'gi yungh, uix ba'gi yungh, njaaux ba'gi yungh, dorh ba'gi yungh, mv baac longc ndo wuov janx-taqhaanx nyei bieiv zeiv nyei maengc daaih hatc daaih gunv jiu-baang. Mv deix naaiv ndo wuov benx nyungc baav dongh wuov zoux bun fin-saeng haih zoux dorngc Tin-Hungh caux zoux dorngc jiu-baang. Da'yietv Ko^lin^to da'6 zaang da'1 mingh taux da'5 yiemc tengx mbuo mangc taux la'nyauv nyei sic, weic zuqc ndo wuov nyei naaiv yaac benx norm gapv-jaaix. Liuc leiz la'nyauv nyei sic bun jiu-baang naaiv yaac benx yietc norm gapv-jaaix, dongh wuov jiu-baang mienh oix zuqc bieqc hnyouv. Ih jaax hnoi maaih deix ei naaic longc aqv. Ih jaax hnoi maaih deix corc zeiz mv ei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, maaih deix corc maiv ei ndo wuov Ging-Sou nyei yietc nyeic liuc leiz la'nyauv nyei sic. Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo yiem da'yietv Ko^lin^to da'6 zaang da'1 mingh taux da'5 yiemc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Se gorngv yiem meih mbuo mbu'ndongx maaih dauh caux ganh dauh maaih sic, ninh fungc gaamv mingh lorz maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv sienx Tin-Hungh nyei dunx sic mienh, maiv lorz Tin-Hungh nyei mienh mbenc. Da'1 yiemc hnangv nor naaic waac mbuo hniev gau. Da'nyeic, meih mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oix siemv baamh gen fai? Wuov nyungc se gorngv meih mbuo oix zuqc siemv baamh gen fai-fiuv sic, meih mbuo maiv haih siemv fai? Da'3 yiemc, meih mbuo maiv hiuv duqv yie mbuo oix zuqc siemv fin-mienh fai? Hnangv naaic mbuo yietc zei oix zuqc haih siemv seix zaangc nyei sic. Da'4 yiemc, wuov nyungc se gorngv meih mbuo maaih sic, meih mbuo weic haaix diuc dorh mingh bun yiem jiu-baang maiv nangc maaih cong-mengh, maiv nangc maaih mengh dauh nyei mienh mbenc? Aengx benx waac naaic aqv. Se gorngv meih maaih sic, mingh ndo wuov nyei mingh bun jiu-baang mienh mv baac mingh bun dongh wuov maiv maaih mengh dauh nyei mienh tengx meih mbuo mbenc. Da'5 yiemc, yie hnangv naaiv fiev weic bun meih mbuo nyaiv. Meih mbuo maiv maaih yietc dauh cong-mengh mienh haih tengx gorx-youz dunx sic fai? Mbuo hlaau ndo Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou nyei waac camv deix naaiv nyei ndo wuov nyei dorh mbuo hlaau. Da'yietv mbuo buatc yiem da'1 yiemc, maiv dungx baeng haaix zanc mbuo maaih sic, mbuo jiu-baang mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih sic maiv dungx baeng mingh lorz maiv sienx nyei mienh tengx mbenc sic. Weic haaix diuc? Da'yietv, weic ninh mbuo mv maaih Ging-Sou nyei gorn-ndoqv, mv maaih baengh fim nyei hnyouv, mv maaih korv-lienh nyei hnyouv, mv maaih ndo wuov nyei haih zoux zingx zoux horpc nyei hnyouv. Maaih naaic, mbuo se gorngv benx mbuo nyei mienh muoz, mbuo nyei cien-ceqv, pou-tong baamh mienh, mbuo daaih oix bouc deix ninh. Se gorngv benx mbuo nyei muoz-doic, benx mbuo nyei hmuangv-doic, benx mbuo fu'jueiv nor, mbuo gauh oix bouc ninh. Hnangv nor ninh mv zingx, hnangv nor ninh maiv zeiz. Se gauh longc jienv se Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo mbenc sic nyei ziangh hoc, mbuo mv mangc haaix dauh nyei hmien, gengh hnangv Tin-Hungh mv mangc haaix dauh nyei hmien, dorngc za'gengh dorngc, zuqc gengh zuqc. Mv baac se gorngv mbuo dorh mingh bun dongh maiv sienx nyei mienh mbenc nor, ndongc haaix zungv mv baengh. Meih dongh hingh wuov dauh mv baac dongh suei wuov dauh ziangh haaix bingx jienv nyaanh mingh nzuiz dongh wuov paaiv sic wuov dauh nor, gorngv mingh gorngv daaih setv mueiz daaih, ninh duqv fih ndongc aqv fai nziex dangh baav meih duqv baengh, meih duqv maanh leiz mv baac meih haih suei nyei. Hnangv nor, ndo mbuo hiuv duqv gorngv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo longc nyei gorn-ndoqv naaic ninh daaih mv ziepc zuoqv mi'aqv. Liuz da'nyeic daaih, mv maaih zien leiz yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo mv haih dorh zien leiz daaih bun paaiv bun mbuo. Mbuo aengx buatc yiem da'nyeic, da'3 yiemc mbuox mbuo gorngv oix zuqc lorz jiu-baang fin-saeng aqv fai mienh gox tengx liuc leiz. Mv zeiz ndo wuov la'guaih sienx Tin-Hungh mienh hnangv heuc ninh daaih tengx mbuo liuc leiz. Mv zeiz. Oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh benx ndo wuov hiuv Ging-Sou longx nyei, paaiv daaih yaac ndo wuov nyei zingx nyei, mv waengc hnangv Ging-Sou ndo wuov njaaux mbuo nor. Da'yietv, da'nyeic, da'3 yiemc hnangv nor mbuox mbuo. Da'4 yiemc mbuox mbuo, maiv dungx la'guaih mingh lorz mengh dauh maiv longx nyei mienh tengx mbenc. Da'5 yiemc mbuox mbuo gorngv oix zuqc mingh lorz hiuv Ging-Sou caux haih tengx bun dunx sic nyei mienh tengx bun za'eix. Maaih mienh Lorz sienx Tin-Hungh mienh nyei, maaih mienh lorz jiu-baang mienh gox nyei, maaih mienh lorz fin-saeng nyei. Mv baac zoux duqv bun za'eix ninh mbuo, ninh mbuo haih zipv mv duqv, ninh mbuo mv longc. Se gorngv lorz jiu-baang mienh gox tengx liuc leiz, bun ziangx za'eix liuz, mbuo mv ei, mbuo mv zipv, mbuo mv longc nor, bun cing gorngv mbuo yaac doix-dekc Tin-Hungh nyei zien leiz mi'aqv. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac mbuox mbuo, yiem Gaa^laa^tie 6 zaang 1 mingh taux 5 yiemc gorngv taux la'nyauv sic nyei jauv. Zuangx gorx-youz aac, se gorngv zorqv duqv haaix dauh dorngc haaix nyungc zuiz, meih mbuo ei Singx Lingh zoux nyei mienh oix zuqc longc suonc hnyouv dorh ninh nzuonx daaih zoux horpc. Mv baac meih mbuo oix zuqc faix fim, nziex ganh yaac zuqc nduov zoux dorngc. Haaix dauh maaih haaix nyungc sic oix zuqc laanh tengx laanh ndaam. Hnangv naaic meih mbuo ziouc ei jienv Giduc nyei lingc zoux. Haaix dauh maiv zeiz longc jienv nyei mienh, haaix dauh maiv zeiz longc jienv nyei mienh mv baac taaih ganh zoux longc jienv nyei mienh nor, wuov dauh kungx nduov ganh hnangv. Gorqv-mienh oix zuqc zaah ganh nyei sic zoux duqv longx, ninh ziouc haih a'hneiv ganh yaac maiv zuqc dorh mingh beiv ganh dauh zoux nyei, weic zuqc gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc oix zuqc ndaam-dorng. Fih hnangv nyei, Ging-Sou aengx borqv jienv mbuox mbuo taux se gorngv mbuo mingh zorqv zuqc mienh ndau wuov nyei maaih la'nyauv nyei sic. Yie mbuo jiu-baang mienh gox maaih mienh daaih mbuox yie mbuo nyei, maaih mienh daaih mbuox yie mbuo gorngv ndau wuov mv dauh hnangv nor, mv dauh hnangv nor, dauh hnangv wuov nor. Ndaangc yie mbuo oix dau ninh nor, yie mbuo mbuox ninh gaax, nyungc meih duqv ei jienv Ging-Sou, meih buatc meih nyei gorx-youz dorngc, meih buatc meih nyei gorx-youz haih ndiqv zuqc ndorpc, ninh ndau wuov nyei haih dorngc aqv, meih mingh donv ninh yaac fai? Meih mingh mbuox ninh yaac fai? Liuz, se gorngv mienh muoz la'guaih daaih ngopv taux jiu-baang nyei jauv bun yie mbuo mv maaih zorng-zengx nor, yie mbuo yaac ndau wuov nyei haih daux gaux weic hnangv, yie mbuo mv haih ndau wuov nyei gorngv haaix nyungc. Jiu-baang mienh gox se mv zeiz ndau wuov hnangv benx paaiv sic mienh. Jiu-baang mienh gox nyei gong se liuc leiz jiu-baang nyei gong, mv baac maaih qangx mbuo maaih sic daaih zuqc tengx jienv muangx nyei. Mv baac se gorngv ei Ging-Sou naaic mbuo oix zuqc maaih zorng-zengx nyei. Maaih deix mienh daaih gox liuz yie mbuo jiu-baang mienh gox buatc yie mbuo mv liuc leiz naaic, mv zeiz gorngv yie mbuo guangc yie mbuo mv liuc leiz, weic zuqc mv maaih zorng-zengx. Mv hnangv Ging-Sou gorngv nor, maaih zorng-zengx maaih yietv maaih nyeic nyei zoux. Hnangv nor yie mbuo yaac mv oix la'guaih zoux la'nyauv nyei sic bun ganh dauh. Yiem naaiv mbuo haih buatc, se gorngv zorqv zuqc haaix dauh longc haaix nyungc zuiz, dorngc haaix nyungc zuiz, oix zuqc ei Singx Lingh longc suonc hnyouv dorh ninh nzuonx daaih. Da'yietv, mbuo nyei gorx-youz ninh haih dorngc, mbuo ganh yaac haih dorngc nyei. Ninh mbuo longc noic nyei mingh kuinx ninh, kuinx ninh, ninh zoux dorngc nyei jauv aengx dorh ninh nzuonx daaih, mbuo duqv dauh siang-gorx-youz mi'aqv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo longc hnyouv longc noic nyei mingh kuinx ninh. Liuz aeqv, haaix dauh maaih haaix nyungc sic oix zuqc laanh tengx laanh ndaam. Mbuo maaih haaix nyungc, mbuo benx hmuangv doic mienh, mbuo juangc jienv ndaam. Meih ndaam deix nyei ga'naaiv-buix, yie ndaam deix meih nyei ga'naaiv-buix, weic ei jienv Ging-Sou nyei lingc zoux. Gorqv-mienh oix zuqc zaah ganh zoux nyei sic. Mbuo yaac oix zuqc zaah mbuo ganh zoux nyei sic nyei. Se gorngv mbuo zoux daaih nyei sic mv yuonh nor, ninh yaac haih dorngc nyei. Paaiv sic nyei mienh, jiu-baang mienh gox paaiv daaih mv yuonh nor, yaac dorngc Tin-Hungh. Mv daan dorngc mienh hnangv, dorngc Tin-Hungh caux jienv. Hnangv naaic yie mbuo haiz gamh nziex gau. Haaix zanc yie mbuo tengx mienh paaiv sic bun mienh, paaiv la'nyauv nyei jauv naaic, yie mbuo gengh gamh nziex nyei. Zoux duqv horpc mienh nyei hnyouv dorngc Tin-Hungh nor, yie mbuo mv haih zoux. Naaiv benx ndau wuov jiu-baang nyei gapv-jaaix. Da'hmz yiemc, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc oix zuqc ndaam. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien setv mueiz daaih mbuo daaih maaih gorqv-mienh nyei buonc oix zuqc ndaam nyei. Hnangv nor mbuo ndau wuov mangc deix ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac, se jiu-baang longc jienv nyei domh gapv-jaaix naaiv se aengx hlaau muonc, setv aqv, setv taux ih ndorm nyei zunh doz waac. Jiu-baang longc jienv nyei domh gapv-jaaix bun mbuo jangx duqv gorngv jiu-baang laengz zipv caux zoux ei jiu-baang dingc daaih nyei sienx fim gorn-ndoqv. Hnangv naaic jiu-baang yaac oix jiu-baang nyei mienh, dauh dauh mienh laengz zipv caux laengz zoux ei jiu-baang dingc daaih nyei sienx fim gorn-ndoqv. Mbuo jiu-baang maaih leiz nyei, hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, dinh norm leiz-baaix yie oix gorngv muonc taux i buo biei yiemc leiz, fai i buo biei yiemc domh gapv-jaaix. bun mbuo duqv hiuv. Mbuo jiu-baang maaih ndau wuov nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv, fai janx waac gorngv ndau wuov nyei mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv, mbuo nyei liuc leiz sic nyei jauv, mbuo nyei bylaw fai mbuo nyei ndau wuov nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv, sienx taux haaix nyungc haaix nyungc wuov, gorngv maaih haaix dauh siang mv hiuv duqv, yie mbuo a'hneiv nyei bun yienx daaih bun mbuo mingh doqc mangc duqv nyei. Mv baac bieqc norm leiz-baaix yie oix lengc jeiv nyei gorngv taux biei nyungc benx ndau wuov jiu-baang nyei gapv-jaaix. Liuz aeqv, benx jiu-baang nyei mienh oix zuqc haih laengz zipv caux zoux ei jiu-baang dingc daaih nyei gorn-ndoqv. Se gorngv mbuo mv laengz zipv norm jiu-baang dingc daaih nyei gorn-ndoqv, mbuo mv laengz zipv norm jiu-baang nyei sienx fim nor, mbuo mv haih ndau wuov nyei mbenc ganh daaih benx norm jiu-baang nyei mienh fai benx member. Maaih dorngx nqaeqv jienv mbuo nor, mbuo ganh mbuo oix benx mv baac benx member mv baac mbuo zungv mv haih zoux mv duqv wuov nyungc. Hnangv naaic, benx jiu-baang nyei mienh dauh dauh se maaih buonc laengz zipv yaac laengz zoux ei jiu-baang dingc daaih nyei gorn-ndoqv, jiu-baang buoqc zaangc nyei jauv, jiu-baang ndau wuov zoux leiz-baaix. Hnangv mbuo zoux leiz-baaix naaiv, mbuo daaih hnangv nor hnangv. Ndau wuov nyei maaih deix ninh mbuo bieqc daaih gorngv mbuo zoux leiz-baaix naaiv ba'laqc sekv haic, zoux leiz-baaix mv biu tin biu deic, hnyamx tin hnyamx deic nyei, wuov dauh ndau wuov hnangv nor zoux, wuov dauh hnangv nor zoux, ba'laqc suonc haic, hnangv naaic mv oix. Tov zuiz, weic zuqc yie mbuo jiu-baang daaih guenx hnangv nor, yie mbuo buoqc zaangc nyei jauv daaih guenx hnangv nor, benx Baptist nyei gorn daaih guenx hnangv nor. Mv baac maaih mienh naaic oix buoqc zaangc ganh nyungc gauh seix gauh mbui, ndau wuov nyei haih maaih mv doix hnyouv. Jiex mingh ndau wuov jiu-baang nyei domh gapv-jaaix se jorm hnyouv juangc jienv zoux leiz-baaix. Oix mienh muoz-doic jorm hnyouv juangc jienv zoux leiz-baaix. Dongh wuov meih mbuo dingh yiem biauv, yiem lauh deix wuov, oix kuinx meih mbuo gunv daaih nqaang daaih zoux leiz-baaix duqv. Ih zanc jiu-baang liouh naaiv eiv, liouh liouh eiv koi nzengc. Liouh liouh eiv koi nzengc daaih liuz wuov, mbuo ganh nqaeqv deix doic, simv deix doic duqv. Mbuo ndau wuov maaih mienh yaac ziex dauh baqv ndau wuov ndie-nqaeqv camv haic aqv, mbuo jiu-baang mienh. Yie mbuo i hmuangv bieqc norm อาทิตย์ ndau wuov baqv da'nyeic sim liuz nor se ziangx aqv. Liuz nor mbuo, meih simv deix yie simv deix meih. Jiu-baang mienh dongh wuov mbuo yiem gau biauv lauh wuov deix wuov gunv daaih nqaang daaih zoux leiz-baaix duqv. Jiex mingh aeqv, ndau wuov nyei mv daan jorm hnyouv zoux leiz-baaix hnangv, laanh ceix laanh nyei sienx fim henv faaux. Mbuo nyei gong se meih ceix yie nyei sienx fim, yie ceix meih nyei sienx fim. Jiex mingh aeqv, mbuo laanh dengv laanh, dengv jiu-baang nyei gong. Jiu-baang maaih ziex nyungc gong dongh mbuo qiemx zuqc zoux. Mbuo laanh dengv laanh, mienh muoz-doic hiuv mv hiuv mv bei, ih zanc ndau wuov Central Church, ninh mbuo ndau wuov mv maaih ndau wuov dorngx buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Central jiu-baang ninh mbuo benx mbuo mienh nyei hlo jiex, ninh mbuo maaih 1000 lengh member nyei mienh. Mv baac ih zanc nor ninh mbuo mv haih, ninh mbuo zoux leiz-baaix zoqc naaic camv nyei. Ih zanc ninh mbuo ndau wuov nyei mv haih mingh buoqc zaangc Tin-Hungh yiem dongh ninh mbuo oix longc mingh norm leiz-baaix dorngh aqv. Ninh mbuo oix zuqc dingh cuotv mi'aqv. Jiex daaih wuov norm hlaax wuov yie mingh California wuov, benx ninh mbuo nqa'haav laai hnoi ninh mbuo oix zuqc mingh bienh ga'naaiv. Janx bun jienv ziangh hoc ninh mbuo oix zuqc mingh bienh ninh mbuo jaa-dorngx jaa-sic cuotv nzengc aqv. Ih zanc ninh mbuo dorngx dorng lorz jienv ndau wuov dorngx mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Haiz korv-lienh ninh mbuo, jangx taux ninh mbuo nyei tov daux gaux weic ninh mbuo oc. Ih zanc ninh mbuo dorngx dorng ndau wuov nyei lorz jienv leiz-baaix dorngh. Liuz aeqv, jiu-baang zunh kuv fienx bun maiv gaengh sienx nyei mienh. Naaiv benx mbuo nyei domh mouz deic. Mbuo maaih ziangx mv deix ndau wuov mouz deic nyei. Setv mueiz nyei waac, nzutc nor waac, ih ndorm mbuo duqv juangc jienv mangc taux se jiu-baang nyei fangx zeiv. Tov mienh muoz-doic mv dungx ndau wuov la'kuqv taux jiu-baang nyei fangx zeiv Tin-Hungh hnangv haaix nor mbenc mbuo daaih weic haaix diuc. Da'nyeic nyungc mbuo duqv hoqc taux se jiu-baang gapv doic weic haaix nyungc? Jiu-baang gapv doic weic juangc jienv maeqv njuov nyanc. Jiu-baang gapv doic weic juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Jiu-baang gapv doic weic meih nzioux yie, yie nzioux meih, meih dengv yie, yie dengv meih. Liuz mbuo aengx duqv mangc taux biei yiemc jiu-baang mienh. Maaih pou-tong nyei jiu-baang mienh, maaih ndau wuov ziv sic jiu-baang mienh, liuz maaih jiu-baang mienh gox, aengx maaih zoux fin-saeng nyei mienh. Mbuo mangc taux biei yiemc mienh. Liuz mbuo aengx mangc taux jiu-baang hnangv haaix nor liuc leiz la'nyauv sic. Mbuo ei ndau wuov Ging-Sou, se gorngv mbuo jiu-baang mienh maaih haaix nyungc, tov mbuo mv dungx gaengh huaang-huaang zaang-zaang nyei mingh lorz dongh caux mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv, mv fih hnangv nyei mienh tengx mbuo liuc leiz mbuo nyei sic, aav dangh nziex ninh gauh nyauv mbuo. Liuz aeqv, mbuo jiu-baang nyei domh gapv-jaaix, jangx mbuo cuotv mangc liuz jiu-baang nyei domh gapv-jaaix. Hnangv nor ih ndorm mbuo juangc jienv mangc nyei se mbuo naaiv. Nor mbuo yietc zungv jiez sin daaih mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo duqv Ziouv bun yie mbuo longx haic nyei qangx aengx juangc jienv buoqc zaangc Ziouv yiem baaix zaangc nyei ziangh hoc liuz, yie mbuo aengx juangc jienv mangc taux jiu-baang nyei fangx zeiv, aengx mangc taux jiu-baang maaih nyei camv yiemc gapv-jaaix, camv yiemc nyei gong-mienh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun dongh yie mbuo jorm hnyouv wuov deix, jaa jorm hnyouv jienv yiem jiu-baang nyei gong, yaac aengx jaa jienv dengv jienv jiu-baang nyei gong mingh. Dongh wuov namx wuov deix, tov Zaangc Diex bun jiu-baang mienh aengx haih jorm hnyouv, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh maaiz yie mbuo jaaix haic. Tin-Hungh oix yie mbuo mv dungx lueic yiem yie mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Se gorngv yie mbuo lueic guenx, za'gengh lueic jienv mingh, yie mbuo aqc duqv jiez sin, aqc duqv aengx jiez gorn nzunc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun hnyouv namx nyei mienh aengx jorm hnyouv fungx ninh mbuo nyei ziangh hoc, fungx ninh mbuo nyei qaqv, bun Zaangc Diex Tin-Hungh aengx caux jienv yie mbuo juangc jienv gapv sin, gapv hnyouv, gapv lingh wuonh buoqc zaangc meih oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, jouh Ziouv Tin-Hungh beu goux jienv jiu-baang mienh, maaih deix maaih baengc, maaih deix maaih zeqc naanc, maaih deix maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic kuonx hoic ninh mbuo. Dongh maaih baengc wuov deix, tov Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo gorngv ninh mbuo nyei mbuox mv nzoih, tov Ziouv ganh ei Ziouv buatc nyei, Ziouv nyei ba'gi yungh, haaix dauh mbai, haaix dauh kouv, haaix dauh mun, haaix dauh qiemx zuqc buonv-sin wangc siangx nyei jauv yiem haaix norm dorngx, Ziouv ganh liuc leiz, Ziouv ganh zorc oc. Ziouv ganh tengx ndie-sai, bun ndie-sai yaac maaih qaqv maaih za'eix maaih cong-mengh haih zaah duqv cuotv ninh mbuo nyei baengc, yaac haih lorz duqv ndie longx nyei za'eix tengx ninh mbuo dauh dauh haih duqv wangc siangx daaih. Beu goux jienv yie mbuo baengh orn nyei gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei biauv, taux yie mbuo aengx zoic buangh nyei ziangh hoc aengx gapv zunv ceng meih, taaih meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn nyei oc, mienh muoz-doic.